Und da bin ich schon. Sogar pünktlich. Und die Musik hat sogar gepasst eigentlich. Sogar genau zum Timerende eigentlich. Voll cool. Ja. Depri, wie geht's dir? Nicht wundern, meine Familie kommt gleich die Tür rein. Die war nämlich heute bei einer Freundin zum Haare schneiden und so. Und da klingelt's an der Türe. Ich bin sofort da. Einen Moment bitte. Hallo. Guten Tag. Komm einfach mal rein. Alex, wie siehst du denn aus? Was ist denn mit deinen Haaren passiert? Ach, Herr Jemini. Der sieht super aus. Kannst du dir nicht. Und wie siehst du aus? Wie so ein Wischmopp. So. Ja, aber guck dir das alles an. Sieht aus wie ein Junge. Kathi hat Spitzenhaare schneiden lassen. Doch nicht auch nicht? Nee. Ich habe gesagt, spätestens wenn der Pony einigermaßen rausgewachsen ist, muss sie hin. Ja, schau mal. So, dann bin ich wieder da. Du bist 4 Minuten später, als du angekündigt hast, was das pünktlich. Ich bin pünktlich, weil der Stream vor 18:15 Uhr live gegangen ist. Es geht ums Live-Gehen, nicht wann die 5-Minuten-Timer vorbei sind.
You know. Da schreibt mal ein Freund, der jetzt mit demnächst auf der Arbeit Gesellschaft leistet. So. Ich muss noch. Einen Moment bitte. twitch.tv/ITierTheMighty. So. Ich habe gar nicht geschrieben bei Insta, dass ich live bin. So. Bitteschön. Projekt Yakuza. Oh, danke schön. Ich habe einen Oreo-Keks bekommen. Hat dein Sohn gestern Muffin. ausgesucht. Donut. Hat dein Sohn gestern ausgesucht. Danke. Ein Oreo-Donut. Warte mal. So sieht er aus. Oreo-Donut. Richtig geil. Lepri, wie war deine Arbeitswoche? Meine Arbeitswoche war interessant. War interessant. Ja, tue ich schon nicht. Ach so, und ich muss dich noch was fragen. Ich habe hier 2 Getränke zur Auswahl. Monster Grün und Monster Ultra. So. Welchen davon soll ich mir heute gönnen? Grün oder weiß? Erzähl mir das mal bitte. So, plus Story von Kamera. So, Insta-Story machen. Sticker mit Live auf Twitcherinos. Kann ich da nicht irgendwie so einen Link machen bei Dings? Ein A. www. Ohne A. www.twitch.tv/TheMighty. Jetzt habe ich es gelöscht. Ich bin also schlau. www.twitch.tv/TheMighty. Fertig. Ich will das nicht löschen. Fertig. Super geil. Mein letztes Essen war Mittwoch gegen 21 Uhr, 21:30 Uhr. Grün Klassik ist Beste. Alles klar. Danke für die Entscheidungshilfe. Warum hast du erst Mittwochabend das letzte Mal was gegessen? WTF, Junge. Hast du nichts mehr da gehabt? Oder hast du nichts mehr zu Hause? Hast du kein Geld mehr? Kann ich mir gar nicht vorstellen. Auf Arbeit kommst du nicht dazu. Also selbst auf Arbeit komme ich dazu, was zu essen. Ohne Scheiß. Ich habe da genug Zeit, um mal was zu essen. Dafür hat man seine Pause. Unter anderem. Heute den ganzen Tag keinen Bock einzukaufen. Und keinen Hunger. Kann man keinen Hunger haben? Ich sage ganz bei Telegram. Ja, bin live. Hätte mich gestern eventuell umbringen können. Du kannst dich jeden Tag fast umbringen auf deiner Baustelle. Ohne Scheiß. Ein Drecks-Kernbohrgerät, was nicht in Betonstein hält. Ich sag mal so, ich habe nicht so viel Erfahrung mit Kernbohrgeräten. Das ist nicht meine Standardarbeitsaufgabe. Ja. Meistens habe ich eine Pinzette in der Hand, einen Seitenschneider, eine Flachzange, eine isolierte, habe ich schon Seitenschneider erwähnt, diverse Arten von Schraubendrehern und Maulschlüsseln, Steckschlüsseln, Ringschlüsseln und sowas in Art. Das sind meine Arbeitswerkzeuge. Du nimmst einen Dübel, schraubst das Ding an die Wand und die Wand hält nichts aus, fällt runter, während es sich... Die Wand fällt runter! Und der normale Mensch ja genau ergreift an das sich drehende Teil vorne. Ja, geht's dir soweit gut? Nicht, dass du dir jetzt noch was getan hast. Das wäre
Fatal. Ich meine, das Einzige, wo ich mich jetzt die Woche verletzt in Häkchen habe, war, als ich im Garten den Baumstumpf ausgerissen habe. Da habe ich mir diverse Kratzer zugezogen in den Armen, aber das geht eigentlich. Ich habe einen... Ja, bitte? Hallo Katharina, was möchtest du? Ja, darfst du. Hast du deine Hausaufgaben gemacht? Ja. Okay. Aber du gehst bitte in das Wohnzimmer zum Spielen, ja? Und lehn die Tür wieder an. Okay. Ja. Hast du gestern noch mal Ja, gespielt? hab ich. Hm. Ich habe nämlich gestern Super Smash Bros. Gespielt. Lehnst die Tür bitte noch an? Alex, lehnst du die Tür bitte an? Alex hat die Haare geschnitten. Es sieht unmöglich aus. Was heißt Kratzer? Da war es Montag kritischer, wo ich zwischen der Metallwand meiner 0,5 Tonnen Rüttelplatte gedrückt wurde. Mein Kackbein ist immer noch... Ey, ohne Scheiß sein, deine Arbeit ist so fucking gefährlich, ne? Es ist unglaublich. Habt ihr nicht Arbeitsschutz oder sowas, wo man vielleicht meinen könnte, ey, das könnte gefährlich sein. Da stecke ich mein Bein lieber nicht rein. Weiß ich nicht. Nicht an sich drehende Teile fassen. Ich glaube, das gehört zu so einer normalen Sicherheitsunterweisung, die man eigentlich so jährlich machen sollte. Ich meine, ich bin Sicherheitsbeauftragter bei uns in der Firma. Und die letzte Sicherheitsunterweisung ist jetzt schon ein paar Jahre her. Weil wegen Corona und so. 2, glaube ich. Sagen wir so, die Rüttelplatte hat einen Anschlagpuffer, damit sie dich nicht zerdrückt. Naja, ein Glück. Sonst hättest du jetzt ein halbes Bein weniger. Das ja jetzt immer noch blau und gelb ist. Weil wenn du stolperst und dann unter dem Notschalter liegst. Ja, scheiße. Wie ungeschickt kann man sein? Ich bitte dich. Wie ungeschickt. Darum ist er blau und gelb. Ja. Ist natürlich mega. Das ist ja mega. So. Siehst du, ich habe die Woche einen 81 Zoll Fernseher zusammengebaut mit Rollwagen. Der 81 Zoll Fernseher wiegt mal glatte über 90 Kilogramm. Das Ding ist fucking schwer. Dafür der Rollwagen. Da kommt noch ein Laptop drauf und so ein Pipapo, so Kram, so Ausbildungszwecke. Eigentlich ganz cool. Macht immer Spaß, das Ding zu bauen. Damit habe ich mir die meiste Zeit, die Zeit vertrieben und weil ich ja auch noch für Kalibrierung und sowas zuständig bin, dass das da an die Firma kommt, habe ich damit auch diese Woche relativ viel zu tun gehabt. Das war sehr interessant, die Woche. Wieso baust du 89 Zoll TV in den Panzer? Sollen die Ukrainer noch YouTube-Tutorials gucken, wie sie das Ding bedienen? Nein, nicht in einen Panzer. Ich habe gesagt, diesen Fernseher, der kommt auf einen Rollwagen und das ist für Ausbildungszwecke, nicht für Panzer. Und die Ukrainer bilde ich ja nicht aus. Das macht jemand anders. Man kann sich auch bestimmt YouTube-Tutorials angucken, wie man einen Panzer fährt. Ich glaube, da braucht man eigentlich gar keine Ausbildung machen. Muss man mal eingeben bei YouTube. Und mal schauen, ob man da lernen kann, wie man Panzer fährt. Kann man, siehst du. Einfach auf YouTube gehen und kannst auch angucken, wie man Waffen bedient, zerlegt, putzt. Ja, gut. Eine Waffe zerlegen und so kann ich auch. Also ich habe schon Pistolen auseinandergenommen. Ich habe Maschinenpistolen auseinandergenommen. Ich habe automatische Gewehre zerlegt, also ein G36. Das Maschinengewehr vom Bund habe ich zerlegt. Das ist jetzt kein Hit. Okay, ich sag jetzt, wenn man weiß, wie es geht. Ja, ist das kein Hit. Aber insgesamt ist das nicht schlimm. Viel schlimmer ist es, die ganzen Teile auswendig zu kennen, die ganzen Einzelteile. Für die Prüfungen damals. So komplett neue Begriffe. Und dann hast du auf einmal so, keine Ahnung, 15 Teile, die du auswendig lernen musst. Total nervig. Kannst ja gucken, wie du das Haushaltsmittel, also Rohrreinigung nach was anderen Bomben baust. Ja, das ist auch nichts Neues.
Aber ich sag mal so, ich habe daran keinen Bedarf. Und was ist er hier? Was kann ich denn hier machen? Minamida-san's machine is incredible. I swear, the second I get into it, I can perfectly recreate that amazing scene I pulled off before. But man, is he really that famous? I've never heard of him before. Someone the other day was going on and about him being some famous developer or whatever. Minamida, the legendary game inventor, has relocated to the theater underground and undertaken the development of a new project for the IF7. A year ago, he said that it was a small game company, but on the side he was... Okay. Should give it a try too. Okay. Weil mein Vermieter hat mir heute um 15:20 Uhr geschrieben, ob ich Kernbohrungen machen kann. Ich instant geantwortet, ja. Hast du nicht mal gelesen. Sowas hasse ich, ne? Also es ist auch für mich vollkommen unverständlich. Du kriegst eine Nachricht, du schreibst sofort zurück und dann hat der Typ das Handy weggeworfen in die eine Richtung und weggelaufen in die andere. Das ist unglaublich. Ich verstehe nicht. So, was kann ich bei dir machen? Who are you? Do you need something? What is machine with electric chair? Normal reporting. Who are you? My name is Minamida, of course. I'm actually pretty famous, depending on which neck of the woods you're in. Also zumindest, wenn ich jemanden schreibe, da kann ich auch mal kurz noch 5 Sekunden, 10 Sekunden warten, ob er zurückschreibt. Vor allem bei WhatsApp siehst du ja noch, ist am Tippen. Bei Telegram siehst du auch, ist am Tippen. Ist das online um 15:21. Ja, mega. Ja, sehr gut. Vielleicht hat er ja was ganz Wichtiges zu tun gehabt. Und vor allem diese Woche da gab es bei uns einen neuen Menschen, der zur Probe arbeiten sollte. Und ich gehe nichts ahnend, hast du für einen Sub-Alert? Von Yakuza Zero. Goro Majima gegen Kazuma Kiryu im Dance Battle. Das ist das Sub-Alert. Da gehe ich nichts ahnend durch die Werkhalle und da sehe ich da hinten bei meinem Vorarbeiter so einen Typ stehen. Denk mir, den kennst du irgendwoher? Mach wieder Star Wars. Nee, Star Wars geht mir auf den Sack. Denke ich, den kennst du irgendwoher. Und dann so? Den kommt mir bekannt vor. Und gehe ich hin, weil ich halt sowieso gerade mal zum Vorarbeiter wollte, ihm was geben. Guck so. Ich sag, das ist Ben. Den kenne ich von der Technikerschule. Ich sag, was machst du denn da? Den hab ich das letzte Mal vor 4 Jahren auf meiner Hochzeit gesehen. Mach irgendwas anderes. Warum? Und dann hat er bei uns, ich habe ihn seit 4 Jahren nicht mehr gesehen, und dann hat er bei uns zur Probe gearbeitet und fängt nächsten Monat bei uns an. Voll cool. Ja, ein Freund von mir. 14 Monate und so. Haben wir es wieder soweit. Aber ich finde das sehr cool. Der Goro. Das Dance Battle als Sub-Alert. Finde ich ja toll. So, was haben wir hier? Spiel denselben Song nochmal. Moment, der ist deaktiviert. Den kann ich ja anmachen. Pass mal auf. Den Star Wars mache ich an. Bei 5 bis 10 Subs auf einmal. So. Und der normale Sub, der mit dem Dance Battle, ist bei normalen Subs. So. And this is, my friend, is the Inner Fighter 7 Revolution. Or EF7R for short. Die EF7R. Bei Majima resuppe ich nicht. Was? Der lässt es bleiben. It's the arcade machine of the future and I invented it. Hehehe. I don't get it. How can a machine be a game? This just looks like a fancy torture device. How rude! This machine is the invention of the century.
The F7R provides the ultimate arcade experience. It allows realistic battles in the visual world. I've absolutely no idea what this guy's talking about. Just give it a try and you'll understand. One game is 10,000 yen, anybody can play. Lass auch bleiben mit Duschen und Einkaufen. Irgendein Streamer hat mich hungrig gemacht. Und? Dann mach das mal. Und X-Spark. Wenn man vom Teufel spricht. Ben, hallo. Und danke für den Follow. Wie geht's dir? So, warte mal. Wenn wir mal hier beim der Sub-Alert, der geht mir irgendwie nicht lang genug. Video. So. Dankeschön. Ein paar Einstellungen gemacht. Dein Englisch habe ich besser in Erinnerung. Wieso mein Englisch? Ich könnte noch nie Englisch, darum steht es im Titel, weil er sich lächerlich machen will. Fick dich. Ich suche gerade mein Handy, ne? Ja. Dachte, musst du jetzt. Hast du Strähnchen drinne? Ja. Dreh mich um. Und ehrlich, Mist, du hast Alex ja dein Handy gegeben, damit er die Folge zu Ende gucken darf. Ja. Hier beim Haare schneiden gucken Ja. darf. Okay, jetzt weißt du wieder, wo dein Handy ist. Okay. Warum hast du Strähnchen drinne? Das sieht hübsch aus. Dankeschön. Bitteschön. Deswegen hatte ich eben. Hab ich dir eigentlich schon erzählt, dass Ben beim Probearbeiten war? Ja, hast du mir gestern erzählt. Und auch das. Habe ich dir schon erzählt, dass Ben nächsten Monat bei uns anfangen wird? Nein, das hast du mir nicht erzählt. Weißt du, soll ich dir mal was erzählen? Ben fängt nächsten Monat bei uns auf der Arbeit an. Das ist super. Ja. Das heißt, ab wann. Und ich soll dich grüßen, weil Ben ist nämlich gerade im Stream. Und ab wann kann ich mit dir rechnen hier, Ben? Ja, wahrscheinlich ab nächsten Monat. Wenn er dann wieder... Davon weiß er noch gar nichts. Was war denn? Da, X-Spark. Hallo, Ben. Geht soweit, könnte besser sein, aber wird bestimmt besser. Sag Steffi, sie hat schöne Haare. Ich sollte von Keks sagen, du hast schöne Haare. Hat er noch nicht gesehen, aber danke. Hallo, Bibi Bauch, Steffi. Ja, hier Bibi Bauch. Ja, der ist mittlerweile auch sehr. Da, Baby Bauch. Warte, da. Sehr babybauchig. Ja. Zeigt Mama auch immer, was es davon hält. Ja. Noch im Bauch. Ben sagt nochmal Hallo. Danke. Hallo zurück. Bis nächsten Monat hier zu Hause. Schade, keine Zwillinge. Ja, über Zwillinge hätte ich mich tatsächlich wahrscheinlich sogar noch gefreut, aber es sind halt keine Zwillinge. Und es ist auch sehr eindeutig. Ein Kind aus. Und Und es mich wundern, wenn unsere erste Siebe das zweite übersehen. Ja, es ist halt sehr eindeutig. Man sieht nur eins, man hört nur einen Herzschlag. Also es bleibt halt bei nur einem neuen Kind. Reicht auch. Gibt keine vierte. Nee. Lädst du die Tür bitte an? Josie, willst du rein oder raus? Die kommt schon rein, wenn sie will. Wie viel hast du denn schon? Ein Mädchen habe ich mal gesehen. Das letzte Mal, wo wir uns gesehen haben, vor der Arbeit, da hast du Katharina gesehen und der Alex, der war zur Hochzeit, da war Steffi noch schwanger mit ihm. Zur Hochzeit hatte sie ja schon Babybauch gehabt. So, 10.000, genau, so it's a bad. We will explain in detail. To play, you must first input information on your enemy. However, the only information you can input is that of particularly strong enemies, ones who made a lasting impression on you. If you input an enemy and are victorious against them, you become stronger. Nifty, don't you think? But some punks broke the machine, and now that feature no longer works. I will need some money to be able to fix it, and that's where you come in. Would you mind donating some funds so I can repair and modify this baby? I might not look it, but I'm flat broke. Of course, there's something in it for you too. If the machine is upgraded, the player will be able to receive various bits of useful information. Please think it over. Er sieht so ein bisschen aus wie die Kapsel vom TIE Fighter. Vom TIE Fighter Piloten aus Star Wars. Das war wirklich lucky. Alles klar. Das weiß ich nicht mehr, habe vieles vergessen. Wie viel sollen es denn noch werden? Ben, ey. Wir müssen uns nochmal eingehend unterhalten. Es sollte nur 1 werden bisher, aber jetzt kommen trotzdem schon 3. Test.
Du hast die Farbe geändert. Ja, Test bestanden. Jetzt bist du ein lila Spark. Get inside. Alles klar, wir versuchen jetzt mal diese Maschine hier auszutesten. Wie das funktioniert. Ich habe davon nämlich gar keine Ahnung. Aber das sieht ungemütlich aus. Test. Was testest du denn da? Vielleicht kann ich dir helfen. Input is complete. Now I have a try of yourself. Of yourself? Wow. Ja. Mhm. Play. Mhm. Ich hab nur 13.000. Also eigentlich ein nettes Blau. Okay, aber könnte... Ist tatsächlich blau, könnte auch lila sein. Nur in der Chatbox ist es deutlich blauer. Und bei mir in der Chatbox ist es mehr lila. Ich esse erstmal hier mein Oreo-Donut. Okay, ein Gegner zum Kämpfen. Guardian of Rage. Nice to begin. Wer auch immer der Guardian of Rage ist, keine Ahnung. Oh, hey, ich habe heute mir einen Knorpel ausgerenkt auf der Arbeit. Der. Aua. Jetzt kann ich nämlich nicht mehr richtig kauen. Ich muss erstmal wieder schauen, wie es funktioniert. Ach, Saito war der Typ nass, richtig. Und warum hat er auf einmal so ein elektrisches Ding dabei? Das hat er letztes Mal nicht dabei gehabt. Lol, Mann. Ist das dämlich. Lol. Ich meine, ich mache ihm deutlich mehr Schaden als er mir. Das ist schon mal sehr gut. Aber er schlägt mich einfach und ich bin nicht betäubt. Egal, gewonnen ist gewonnen. Mal schauen, was uns das jetzt eingebracht hat. Looks like you won. Congratulations. If I repair the machine, I will be able to boost your abilities as well. Hope you consider investing. Hihi. Gut, da ich habe jetzt mein letztes Geld halt eingegeben. Ich weiß nicht, was mir das gebracht hat. Hier ist eine Sidequest. Friendly homeless man. Here, kitty kitty, we got some fish for you. Want some beer, huh? Darn, things just warm up to me. Ah, you guys aren't seeing cat's eye with them. Watch and learn. Miau. Das ist übrigens eine Sidequest jetzt. Besser? Was besser? Die Farbe? Oder was meinst du? Die Farbe ist gleich. Yeah, I didn't think so. That's odd. My old cat Miko would always come right to me when I did that. If they wanted us touch them, we can't check their injuries. We can't fix them up. What are you looking at? Hey, take it easy, fellas. Say, pal, are you a cat lover? Cats, huh? You are. That's great. Can you do something about these cats? Whoa there. I didn't say I was a cat lover. Ah, that's okay. Anyway, we just found these little guys. But unfortunately, they're not letting any of us touch them. Yeah, but... They look like they're hurt. We only want to patch them up if we can. It must be fate, you showing up like this. Could you try taming these little fellas? Yeah, please. If you don't act fast, they will get weaker and weaker. Your only hope. And theirs. You want me to tame a bunch of cats, huh? Why the hell not? Alright, why the hell not? Guess I'll see what I can do. Great! We are counting on you. Gucken, bestimmt so eine Art Minispiel oder sowas. The fella's really giving me what for. Now what should I do? Cry like a girl. No, fuck it. Let me try again. Yeah. Meow like a kitten. Meow.
Oh, seems like it finally dropped its guard. Wow, you're good. Poor things wouldn't even give me the time of day. They don't like they're doing too good. We gotta get some nutrition into these little guys. Ah, a drink would patch them right up. I hate to ask, but could you buy these little kids something you think they would like? Suppose I can't back out now. Get some something really nutritious, like fuck, I don't know. We gotta offer lost cats some milk. Milk? Keine Ahnung. Right here, you gotta offer. Okay. Also für die Mini-Quest müssen wir jetzt eine Milch besorgen. Offensichtlich. Ansonsten gehen wir mal hier. Kann ich hier runtergehen? Excuse me, know where I can find an info broker. Oh, me? I don't know anything. Alright, mind letting me by so I can ask someone who does? No one's up ahead. You'd just be wasting your time. Oh look, else if I was you. Alles klar, die lassen mich also nicht darunter. Geh ich halt hier hoch. Weiß gar nicht, was ich machen muss, ehrlich gesagt. Aber ist auch erstmal wurscht. Oh. Homeless guy. Hey, I could ask him about the info dealer. Ah, alles klar, ich muss den Info-Dealer finden. Offensichtlich. I was wondering if I could ask you something. Hey! You! Come over here! Eh? Happened? We'll talk later. Just follow me. Oh. Hold your horses, old man. Where the hell are you headed in such a hurry? The master! He's gonna die if we don't do something. The master. Yeah, he's a famous old man around these parts. Been digging a hole down in the servers for ages now. But enough chit-chat. Gotta hurry. Aha. Kein Plan, was abgeht. Stimmt, da haben wir ja diese Manholes. Und nur er kann die öffnen. Mit dem anderen Typen davor war man ja nicht stark genug. A manhole. You sure about this? The fastest way. Just follow me. Easier said than done, old man. How am I supposed to get through a manhole? I got a special tool for opening manhole covers, but you are bigger than a buffalo, so you probably don't even need it. Anyways, we ought to hurry. Come on. Ah, hier mein Donut weiter ist. Guck mal der. Ein Yakuza. Enough bold, mate. This time you told us the truth. We don't like to get rough with frail geezers. So do us a favor and start talking. Can't let you go any further. All these years of hard work would have been for nothing. Mal über Menüfarbe geändert. Jetzt ist es wirklich tatsächlich blau. Also das beißt sich in meinen Augen so ein bisschen, das da die vorherige Farbe und die jetzige, aber es ist deutlich blau jetzt. Ein Bitsatz. Am Dienstag. Dachte ich, können wir im Garten liegen lassen. Am Dienstag? Am Dienstag hatte ich. Ja, und dann ist es hier halt. Wie geht das auf? Muss ich das hier aufmachen? Ich hab's noch gar nicht aufgemacht. Ah, alles klar. Und dachte ich, können wir im Garten liegen lassen. Also ein Bitsatz für den Garten ist nicht verkehrt, ne? Geht aber, sobald ich arbeiten gehe, geht der bei mir in die Werkzeugtasche. Sobald du arbeiten gehst. Ich sag's nur. Wann soll das denn passieren? Nächstes Jahr August, September. Ich glaub's auch nur du. Nee, das weiß ich. Als ob du wieder arbeiten gehst. Ich gehe arbeiten, Nee. definitiv. Da ist dann Kind Nummer 3 ist dann da. Es gibt kein viertes Kind. Und dann kommt irgendwann Kind Nummer 4. Nein, gibt es nicht. Du weißt, was ich jetzt schon für Schwangerschaftsprobleme habe. You know, you're hiding tons of buried treasure back there. That's why you've been digging like this. Stone Age. Was wäre dir denn lieber? Mir? Das ist deine Farbe. Das muss dir gefallen, nicht mir. There ain't no buried treasure. Now get the hell out of here. It's no fair if you hog all the money to yourself. Share the loot. Why don't you, Grandpa? Come on, it's taking too long. You're not gonna move. Then we'll just have to move you.
Warum habe ich eigentlich meine Tastatur auf dem Schoß? Brauche ich doch gar nicht. Wir PlayStation 5. Oh no, they're gonna kill the master. You look like a pretty strong guy. Please get rid of those hooligans and save the master. Of course, natürlich. Or talk them. Really, thank you, kind sir. Listen, Grimes, tell us what we wanna know, or it ain't the retirement home you're headed for. Got it? Right there. You kids having fun picking on senior citizens, ain't supposed to care for the elderly. Who the fuck are you, huh? One of this guy's homeless friends? Don't matter, just let this whole thing go and get lost. So you're after the loot too? You think we don't know what's up? Give me a break already. Kids these days don't know when to listen. Enough talk. We're gonna float both your geriatric corpses down the fucking sewer. Alles klar. Ich glaube nicht. Will weg von Twitch. Wenn dann nur bei dir. Hey, geil, danke. Warum bist du weg von Twitch? Also gibt's da einen Hund? Boing. Das Brett. Who the hell is this guy? Some sort of monster or something. Damn it, this ain't the last you heard of us, old man. T. Street punks and the cowardly lines never change. You saved my life, thank you. Thank this guy, not me. He's the one that was doing all the worrying. Master, are you okay? Did they hurt you? Eigentlich schon. Was heißt es eigentlich schon? Ich meine, wenn du sagst, du bist weg von Twitch, dann hast du ja mal eine gewisse Zeit dann auf Twitch verbracht. Oh, it's you. Yeah, I'm alright. Thank goodness. I was scared out of my mind. I owe you, sir. You really are something. By the way, what was your name again? Saejima. People call me Ken-chan. Moment, ich muss mal kurz einen Screenshot machen. Für einen Ken, den ich kenne. Speichern. Das muss ich mal ganz kurz schnell ins Discord schicken. Was ist das denn? Yoshimitsu. Eine Yoshimitsu-Karte gewonnen. Ken-chan. Sehr gut. So. Ich bin ja relativ, will nicht sagen viel auf Twitch unterwegs, aber schon so beinahe täglich auf jeden Fall. Also wenn der PC an ist, ist meistens dann auch eine Twitch-Seite offen. Mhm. Ich esse gerade, deswegen lese ich jetzt nicht vor. Mhm. Mhm. Das Problem ist, ich kann nicht richtig kauen, weil ich meinen Kiefer halb ausgerenkt habe heute beim Essen. Ganz komisch. So, something important, yep. Ain't even sure what it is exactly. My father only told me about it on his deathbed. Said he buried something important beneath the streets of Kamurocho. Uh-huh. I see. He told me the general location. We got more servers and newfangled underground malls covering up every day. Makes things harder to find. So I mean he buried whatever it is before all this was built. Exactly. I reckon during the war. Wow, that's a long time ago. So how many years had it been digging? Well, I heard from my father about it when I was 50, so I reckon maybe 25 years. Give or take a few. 25 years. Master, this guy's pretty strong. How about asking him to help you dig? And why would you do that? I've been saying your back hurts, right? You're not getting any younger.
Das ist kompliziert. Ja gut, ich meine, wenn du es nicht erzählen möchtest, dann lässt du es bleiben. Da ist dir niemand böse drum. Finde ich positiv, ich habe ja schließlich auch nichts zu essen, also solltest du was zu essen, nur weil du was hast. Ich denke, du bist einkaufen. Oh, shut your trap. I still got it in me. You don't have to be so hard-headed, Saejima-san. Will you help the master dig? Please. You've really been digging this hole for 25 years. Pretty much. I see. Well, I'll help whenever I got the time. Seriously, kid? You ain't even involved? Might not be anything in it for you either? Consider it karma. Plus, haven't had a good workout since coming to Kamurocho. Don't worry about it. Perfect. You just might find what you're looking for before you pass on, master. Will you quit talking about me dying already? Saejima was it? I may talk a lot, but I can't stop the years from piling on. Honestly, this old man would be really happy if you lent a hand, even if it's only for a little. Got it? I'll come by and help when I can. Thank you, son. I'm in your debt. Ain't much of a reward, I guess, but do you know about Revelations? Ja, das tue ich tatsächlich. Ich bin gerade unter der Dusche raus. Das eiskalte Wasser hat mich festgehalten. Falsch Richtung Auto. Mach mal. Revelations. Yep. Revelations allow you to learn new techniques by observing our town. Or just be able to discover something new if you capture those destructive moments in material form. Sneak. Seth, moin. Wie geht's dir? Das wirst du mit der Zeit alles automatisch erfahren. Ja, dadurch, dass wir uns ja dann demnächst wieder täglich sehen werden, gehe ich mal davon aus, ja. Dass wir uns ein bisschen unterhalten werden. But I don't have camera. Never been much good with machines anyway. Same here. Couldn't afford it either. That's why I used these babies. A hammer and a chisel? I'll give her some good carving wood too. Use that hammer and chisel to carve these events you see. Ask Kenshin about what's going on above ground. He may have some good information. I think I get it. I'll give it a try. A wood carving set. Okay. Gut, aber wie hast du mich entdeckt? Ich bin hier reingesneakt. Ja! Wie ein Ninja habe ich dich hier reinsneaken sehen, aber ich habe Adleraugen. Nichts entgeht mir. Ich sehe alles. Time to investigate that legendary info dealer. Kann ich hier jetzt eigentlich irgendwas machen, wenn ich schon hier bin? Was passiert, wenn ich hier... Ist das hier so ein Minispiel? Wahrscheinlich für später oder so. Kann ich ja, wenn ich so ein Minispiel mache, dann kann ich hier irgendwas ausgraben. Hier liegt was? Wahrscheinlich ein Locker Key. Sag ich doch. So, dann haben wir ja hier quasi soweit alles fertig. Und hier ist soweit auch keine Substory, also nur Leute zum Erzählen. Angelt der da mit einem Eimer? Da oben ist was. Ach ne, ist nur eine Lampe, lol. Food distributor. Hey man, looking for something to eat. I don't have any points. Points? Do you guys take money? Nope. You only take special points you use down here in the underground. If you want to learn about them, go ask the guy at the top of the stairs over there. Oh. Ich möchte gerne etwas lernen, ja. Hey there, buddy. Shifty man with the hand mouse. Now, too often, I see guys like you down in a place like this. Let me guess. You're concerned about the slow deterioration of our natural environment. So you have come to me, the expert on all things grassy and green. Actually, Relax, big guy, I won't bite. But I will drop a big old knowledge bomb on you. You know much about trash gets collected in Kamurocho in a year? 22,000 tons. 60 tons every single day. That's as much as 2 humpback whales every day. And that doesn't include the litter strewn around town that nobody bothers to pick up. Which, trust me, is a lot. So, I've devoted my life to making the city as clean as possible. Yes! And... Huh? What's any of this have to do with me? Oh, right. Around here they call me the mean green machine.
No matter how high the trash stacks, I'll always be there to whisk it away. Speaking of, trash has something of a special value down here in the underground. What do you mean? You heard me. Down here, trash makes the world go around. Ditch your cash, bring me some trash. I will price whatever bits of trash you give me and give you the appropriate number of points. Points are like our money, mind you. Here, take this. Got eco points. With points you can buy us all sorts of stuff. Items, food, equipment. Though of course, this only applies to the shops we run down in these here servers. And keep in mind, any trash you've got is worthless until I get my hands on it. Don't worry, I won't rip you off or nothing. One more thing, just cause you nab a piece of trash, that doesn't mean it's gone forever. Someone's bound to litter again in the same spot if you wait long enough. Anyway, why don't you start with that little speck of smut over there? Just bring it over to me. Ja, aber schon mal einen gesehen davon, haben wir irgendwie so Müll eingesammelt. Cylindrical Garbage. Cool, wie geht's euch so? Also mir geht's ganz gut. Ich hatte eine sehr spannende Arbeitswoche. Ja. Ich habe einen alten Freund wieder getroffen, der jetzt demnächst bei uns arbeiten wird. Finde ich super cool. Es war super warm, es hat geregnet, ich habe am Garten was gemacht. Alles total toll. Kinder geht's gut, Frau geht's gut. Von daher, ich kann mich nicht beklagen. Thanks for stopping by. What can I charge for you? I press trash. Was hast du die Woche so gemacht, Seth? Gearbeitet, Schule, studiert. Keine Ahnung, den Lotto gewonnen. Come back when you've got your hands on some more trash and don't forget to day. Was, das war's? Da gehe ich halt wieder. So, ich würde jetzt gerne mal Plastic Garbage. Dankeschön. Ist das in meinem Inventar? Tatsächlich. Ist hier noch mehr? Wahrscheinlich nur, wenn da ein Symbol drauf ist, kann ich das drücken. Leave. Ach, halt. Ich muss noch nach diesem Legendary Info Dealer suchen. Fragen. Mir geht's langsam besser, weil war krank. Bis Donnerstag zu Hause gesund werden. Oha! Wieso? Aber jetzt nicht Corona oder sowas. Corona hatte ich ja auch mal. Also zumindest laut dem PCR-Test. Aber gefühlt habe ich nichts. Aber geht's dann wieder besser soweit? All of Cambodge's been on edge these past few days, like something about bad to happen. Every year there's some new earth-shattering catastrophe. In this city never gonna know peace. Gute Besserung. Soll ich die fragen? We're searching for the city's biggest info dealer, the Florist, right? That's his name. That's what his clients call him anyway. It's because the info he sells gets delivered inside flower bouquets. Sounds really romantic. So how's a guy meet this florist? Thing is, no one really knows what with all the crazy stuff that happened around here over the past few years. Seems like every time a major crisis hits the city, he uproots his headquarters and relocates. Any idea where he's planted himself now? Don't know for sure, but that's a rumor going around. I'm listening. I heard you can get to his hideout through the back of the public restroom at the West Park. You mean the John at the north end of town? That's the one? I would start there at West Park if I were you. Alright, thanks. Oh, das ist schon mal sehr gut. Das weiß ich, wo das ist. Ich kann jetzt irgendwas da laufen. Examine. Examine. Meine Magen-Darm und so, Übelkeit, Verdauungsproblem, Kopf, solche Gebiete, mein Tante hat auch also Magen-Darm. Hätte einmal Magen-Darm. Das war absolut beschissen. Ja, also hört sich vielleicht blöd an, aber es war so ein Bullshit. But I should go out from where I came in. Warum? Ja, und dann war es nicht nur ich, der Magen-Darm hatte, sondern meine Kinder hatten das auch. Ja.
zuerst angefangen hat Alex, der Kurze. Hat er noch in seinem Babybett geschlafen. Da sitzt er in seinem Bett aufrecht und kotzt sich halb die Seele aus dem Leib. Ganz plötzlich, das ganze Bett voller Kotze. Richtig ekelhaft. Ne? So. Und dazu natürlich noch ein Durchfall. Und dann hat er die Nacht dann auch noch in mein Bett gekotzt und mich voll gekotzt. Das war super widerlich. So. Meine Tochter hat es dann 2 Tage später auch gehabt. So. Und die hat es aber schon gecheckt. Selbst mit ihren 4 Jahren damals oder 5, wie alt sie war. 4 war sie. Mit dem Eimer, ja, ich habe einen Eimer zu ihr an den Tisch, ans Bett gestellt und habe ihr gesagt, hier, wenn du mal kotzen musst, in den Eimer. Wenn du auf Toilette musst, nimmst du den Eimer mit. Egal wohin du gehst, du nimmst diesen Eimer mit. Und das war eine gute Idee, weil den hat sie gebraucht. Nur gut, wenn das Klo dann nicht so weit vom Waschbecken weg ist. Ja, das hilft. Aber wie gesagt, ansonsten ein Eimer. Ja, einfach so ein Putzeimer mit ein bisschen Wasser reinfüllen und dann der Eimer, gib ihm, da einmal schön rein, kotzen. See the florist. Besides cover, stir to the northeast. Ja, wo das Ding ist, das wissen wir. Kurz nach grünen Fragezeichen gucken für Sidequests und ich sehe keine. Map Select weiter oben. Da unten sind noch welche. Da könnten wir jetzt hier vorne reingehen. Dann kriegen wir zumindest mal die nächste Sidequest. Weil für Seth und für Ben, die mich noch nicht dieses Spiel haben spielen sehen, ich mache immer gerne die Nebenquests zuerst. Bevor ich mit der Story weitermache und somit dann neue Nebenquests freischalte. Geht das hier runter? So. Wie bin ich hier falsch? Ich bin hier ja ganz... Warte mal, wer bist du denn? Soul Brother! Hey, you feeling the soul too, man? I'm talking about the soul inside of you. The more you use the soul, the better your skills. The closer you'll be to becoming a true soul brother. For every level you gain, you get 3 soul orbs. So, ja. Ja, das weiß ich doch. War der erste Level 8. Haben wir überhaupt Orbs? Nein, haben wir nicht. Ich kann auch wieder rausgehen. Tschüss. Habe ich anderen Yakuzas gesehen? Ja gut, ich meine, den ersten Yakuza-Titel, den habe ich ja wann gespielt? Letztes Jahr Oktober oder sowas? Also wirst du bestimmt den einen oder anderen mal gesehen haben. Nur nagel mich bitte nicht darauf fest, wann du in welchem Stream warst, weil darüber führe ich nicht Buch. Ich habe auch einige Yakuza-Teile aber nie gespielt. Ich finde die Yakuza-Teile mega geil. Ich habe sie einmal bei einem anderen Streamer gesehen, aus den USA, und der hat Yakuza Zero gespielt und ich fand das so genial, dass ich mir alle Yakuza-Titel, die es gibt, die im Angebot waren zu dem Zeitpunkt, im PlayStation Store gekauft habe. Das waren von Yakuza Zero, Kiwami 1, Kiwami 2, dann 3, 4, 5 und 6 Remastered. Jeweils. Und deswegen habe ich mein Projekt Yakuza gestartet, wie man auf dem Overlay sehen kann. Wo ich alle Yakuza-Titel durchspielen will. Und ne, ich bin jetzt halt schon beim 4. Teil. Das heißt, wir haben Yakuza Zero, Kiwami 1, Kiwami 2 und den 3. Teil Remastered durchgespielt. Und zumindest Zero, Kiwami 1 und Kiwami 2 waren mega geil. Mega geil. 3 war schlecht. Muss ich ganz ehrlich sagen. Reiß auf die Hütte. Kümmert ihr gar nicht, dass der Typ da gerade am Kacken ist, ne? Das ist vollkommen wurscht. Na, zumindest dann entschuldigt er sich. Das Gesicht. Geil. At the square run, I gotta figure out how to dig up dirt on the hotshot info broker everyone's yapping about. Gut.
Und jetzt? Mal den Typen hier vorne fragen. Hallo? You new town? Yep, heard there was a big time informant in these parts. One who hires fellas who are down on their luck. Sure, we all know the rumors, but I've been in the city a year already and haven't seen head or tail of him. Go figure. I reckon he only hires folk he can trust. Well, that's a given. In the info biz, trust is everything. Sure. But if I could get one of those inter-running gigs, I would be living on easy street. Well, you would at least be making enough money to eat. But why should we hire you? You don't have a single contact, let alone a network to gather info from. You are probably right. Guess I should just forget it. So this informant broker is real enough, but no one's got any solid info on the guy, figures. So, und jetzt? Kann ich hier reingehen? Wäre mal ganz cool, wenn wir jetzt hier so ein... Oh, hier ist nochmal Garbage. Metall-Garbage. Wenn man hier so eine Hostess... Oh, hier Host Club, White Tiger. Ja, ist ja ein Typ. Clubcast. Hübsche Mädels überall. Wie viel Lebensenergie haben wir? Wir sind nicht voll. Dann können wir schon mal was essen gehen. This must be Yakiniku place. 25 years ago, the smoke would have been crazy. Looks like it's all cleaned up now. Stimmt, der Typ war ja 25 Jahre im Knast. Ja, und dann ist ausgebrochen, drin ist in Kamurocho rum. Ich möchte gerne die Sollte Tong essen, dankeschön. Irgendwie sind wir mit dem Geld gerade richtig knapp. Theoretisch müssen wir uns erstmal könnten wir uns eine Möglichkeit überlegen, hier irgendwie Geld zu verdienen. Hahaha, Tihe. Laser, komme ich nicht rein. Die da? Senpai Business. You heard about this married couple around here that are experts at Kung Fu. I wonder what their fights are like. Fighting, huh? Kamurocho has always had its fair share of rowdy couples, maybe given a revelation. Sind das die beiden? Nee. Also das muss dann ja hier irgendwo sein. Und mit diesen Revelations, da kriegt man ja neue Moves, die ziemlich cool sind. Was war denn mit dem Chef los? Mit welchem Chef? Meinst du hier im Spiel? Keine Ahnung. Die haben sich halt irgendwie nur... Hallo? Die haben sich halt so irgendwie beömmelt über irgend so ein Pärchen. Fahrrad? Das. Long und hier, warte mal. Das da? Was runter? Ich will eigentlich den hier haben. Lol. Blass im Gesicht. 4 Tage. Ach, der Chef, der CEO der Panzerdivision von Rheinmetall. Tja. Keine Ahnung. Ich war daran nicht schuld. Ich habe da keine Aktien drin. Sorry, actually no one said. Achso, ja. Oh, schon mal 10.000 Geld. Sehr cool. Ja, das ist schon merkwürdig, ne? Dass er auf einmal 4 Tage irgendwie... Also überhaupt so eine wichtige Persönlichkeit und gerade in dieser aktuellen Situation, dass da einfach mal so ein CEO einfach mal verschwindet. Also... Das ist schon merkwürdig. Wo der wohl war. Ja, ich meine, die Polizei ist ja auch mit drin. Bist du? Hey, you're on my way. Oh. Ja, whatever, dann halt nicht. Ja, aber wie gesagt, ist schon merkwürdig und Polizei ist halt auch mit dabei. Und ich bin ja mal gespannt, was dabei rauskommt. Wo der Mann war und was passiert ist. Ja. Man weiß es nicht.
So, der lässt mich auf jeden Fall nicht durch. Und jetzt erzähle ich hier eben von diesem Pärchen. Ich muss ja nochmal mit denen quasseln. Vielleicht finde ich noch was genaueres mit dem Standort. Around here. Wow. Ich meine, around here kann ja alles bedeuten. Geh mal hier lang. Cool, schau ich mal hier lang. Ob ich das hier vielleicht irgendwo finde. Nee, hier ist ja gar niemand. Lol. Ja gut. Was sagt er? No, was it just an empty lot? It's funny how things change over time. No, right? Like there used to be a building where that parking lot is now. Huh? Really? Guess I forgot all about that. Seriously, it's like this entire city gets rebuilt from the ground up every few years or so. Speaking of, let's go check out that new store that just opened. Feiern. Ja. Ich meine, es ist im Rahmen des Möglichen, dass er einfach feiern war. Dann ist es halt nur noch diese brennende Frage, mit wem? Could me show me some form of ID. Damn it, I'll be taking a question me, I gotta run. Oh nö! Ich muss diese hässlichen Polizei ausweichen. Geh weg. Das lag Art Runner. Sehr gut. Kann ich nicht gebrauchen. Ich muss halt immer vorstellen, dieser Typ hier war halt im Knast. Wenn er halt von der Polizei geschnappt wird, ist das recht uncool für ihn. Kann ich ja irgendwo rein? Weil hier ist ja das Elise. Oder? Looks like a drugstore. Looks too different from 25 years ago. Hallo. Examine? Das sagt er hier. Oh! Cool. Gar nicht gesehen. Ich habe nur den Examine-Knopf gesehen. Mal schauen, ob wir hier... Ach, warte mal. Wir sollten noch irgendwie... wie heißt das? Katzenmilch kaufen? Für diese eine Mini-Quest? Oder Side-Story oder wie auch immer. Was macht Timo? Das ist eine gute Frage. Ich weiß es nicht. Das letzte Mal, wo ich ihn gesehen habe, da waren wir auf seinem Geburtstag in seinem Haus. Aber seitdem, keine Ahnung. Hold up in the air, so I think I can ignore me, walk away. Also ich weiß überhaupt nicht, was Timo macht. Habe ich seit Ewigkeit nicht mehr gesehen. Ja, gut. Schmeiß den Mann gegen die Wand. Alles klar. Ist okay. Das? Der Typ haut aber auch zu. Hole in one, Junge. Also Timo, ja. Wäre ganz cool zu wissen, was Timo macht. Weiß ich nicht. Müsste mal. Weiß gar nicht, ob seine Handynummer noch aktuell ist. Das wäre interessant. Aha. Und ein respectful bow. Sehr gut. Okay, das heißt es, ich solle Infos sammeln über diesen Infodealer. Aber keine Ahnung, wo der ist. I've got about only satisfaction guaranteed. Check it out. Ich weiß zufällig, was das hier für ein Laden ist, ja. Der Club Asia.
Dann gehen wir jetzt mal rein und während der läuft, hole ich mir was Vernünftiges zu essen. I'm so far from the stage. Weiß nicht, wann ich das letzte Mal gesehen habe, muss aber auch schon ewig her sein. Ich würde mal sagen, an der Technikerschule war es das letzte Mal. Ich will mir kurz was zu essen holen, was Richtiges, ja. Okay, ich hab vergessen, dass ich nicht kauen kann und deswegen habe ich mir jetzt nur so ein Milchreis geholt. Do you want to leave? So. Dann war das ja meine Zeit, wo ich mir den Milchreis jetzt geholt habe, ja gut genutzt. Bist du? My shit's coming up to show up. I'll be back later. Okay, good luck. But be careful, Ami-chan. You're such a hottie with a body. But a creeper sitting on you. Oh, I get jealous. No way. Just come right after you clock out. I'll have dinner waiting for you. Show pub. That's like a peep show or something. And since when is some peep show girl worth getting all hot and bothered about? Ja, seit wann? Man weiß es nicht. Nein! Nein, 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 nein! Lass mich in Ruhe! Ich denke mal, wir müssen noch so ein paar von diesen Homeless-Typen finden. Von Pennern sozusagen, ja. Number one. Number one? Glaube ich, ist das eine Action-Szene? Ja. Hey du. Ins Gesicht ist kein Ausdruck mehr, ey. Das war durch das Gesicht. Ja. Der Dings, Bill Cowles schreibt noch ein Lied darüber. Durch das Gesicht. Hurra. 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 So. Mal ein Milchreis hier. Der schon seit 2 Wochen abgelaufen ist, aber sieht halt noch gut aus, ne? Ein Zip und Zucker mit rein tun. $3000 Yen. Okay, Milchreis schmeckt scheiße. Gut, ich habe den Milchreis essen wollen, aber der ist seit 2 Wochen abgelaufen und so schmeckt der auch. Essen wir halt nichts.
Muss ich mir das alles mal wieder ansehen. Vielleicht müsstest du dann wirklich nur zum Arzt gehen. Warum soll ich denn zum Arzt gehen? Das letzte Mal, wo ich da war, war ich bis 22 Uhr in der Uniklinik. Da hieß es dann auch nur, das geht übers Wochenende von alleine weg. Also brauche ich jetzt da Aber nicht hingehen. Es kann ja nicht normal sein, dass... Doch, das ist normal bei mir. Weil der Knorpel halt rausrutscht. Das passiert dann halt. Ja, Und dann gehst du das nächste Mal zum Zahnarzt. Und was war ich aber beim Zahnarzt? Beim nächsten Termin beim Zahnarzt erzählst du ihm die Geschichte. Das kennt er doch schon. Das habe ich ihm doch schon erzählt. Und auch wegen dem Zähneknirschen, dann kriegt doch sowieso eine Schiene für die Nacht. Ich soll ja auch eventuell noch Physiotherapie machen. Hier Silke, die Gildenleiterin aus WoW, die ist Zahnarzthelferin. Und die hat mir das vorhin geschrieben, dass ich vielleicht Physiotherapie machen sollte. Freitag, am 30. In 10 Tagen. Ja. Ja. Dann sprichst du immer drauf an. Ja, natürlich. Wir machen ja da Schiene und das ist ja unter anderem ein Grund dafür. Ja. Nicht nur wegen dem Zähneknirschen. So. Danke für die 100 Bits, Ben. Dankeschön. Vielen, vielen Dank. So, wie läuft das jetzt hier? Das nervt mich. Ich fühle mich hier gerade so ein bisschen in der Luft hängen gelassen. Ich weiß nicht, wohin ich muss. Aber ich würde fast wetten, ich muss ja noch mal einen von diesen Homeless-Typen anquatschen. Eventuell finden wir hier an der Straße jemanden noch. Und währenddessen können wir weiter schön den Trash hier einsammeln. Kriegen wir dann irgendwelche Punkte für. Jetzt I'm the Mahjong Master. Ja, dann kann es auch Mahjong Master bleiben. Was ist hier? Yunosono Hot Springs. Das ist das erste Mal, dass man da reingehen konnte. Sonst war es immer nur ein Gebäude. Einfach so. Bath and Table. Man kann Tischtennis spielen? How to play Table Tennis. Das ist neu. 11 point the first player to win 2 rounds and both player. Well, the best times for a shot, 100x. Tilts the left stick when making a shot to control the shot's direction. Okay. By keeping up a rally or hitting a power shot, you build up heat. Once you're in heat mode, you'll be able to dole out smash. Press L2 while playing and you'll enter stare mode, where you can stare directly at your opponent. The time slows down for a while in this mode, but be careful, it doesn't last long. You do, however, activate heat in stare mode. Just Table Tennis. Ein neues Minispiel. Das es hoffentlich besser ist als das Daten. Das Daten ist scheiße. Hello, would you like to play me in Teil? Auf jeden Fall. Go easy on me. Hope you do the same for me. Okay, let's play. Okay, Stare Mode. Dreieck. Smash only in Heat Mode. Okay. Das läuft ja. Lol. Ich bin etwas... Mann, ihre Titis wackeln zu doll. Kann ich ja nicht lügen. Ah ja, schon wieder? Hey Chrissy, was gibt's denn? Willst du dir vorkommen auf einer Skala von 1 bis 10? Ich? Kann es sein, dass du gemutet bist? Du hast da ein Mute-Icon. Schaut ohne Audio zu. Du bist nicht gemutet. Das ist ein Sub-Badge, das man wählen kann. LOL. Okay, man muss eher früher als später drücken. Alles klar.
spielt auch ohne Video. Lol. Das ist neu. Was? Du weißt, dass du morgen mit Alex so ab 2:30 alleine bist? Ab 2:30 alleine, warum? Vielleicht Geburtstagsfeier eingeladen ist und ich auch. Ja. Ich glaube, Warum will jetzt Alex nicht mit? wird er nicht eingeladen. Aha, okay. Und das ist eine Kegelbahn und ich kann nicht ständig in dem. Ja, ich hab's verstanden, danke. Genau. Gut. Aber er hat von Live heute 2 Sachen geschenkt. Ja, ist in Ordnung, danke schön, weißt du Bescheid. Und ganz viele Klamotten. Ja. Letzter Patch und so. ID-Prähalt 1 bis 10 Meter halt das. Also, ich muss mir die Frage nochmal genau durchlesen. Wie dumm willst du dir vorkommen? Ja, dann nicht so sehr, bitte, ja? Also, wenn es nur 10 sein darf. Du stehst vor deiner Haustür und versuchst mit dem Knopf vom Autoschlüssel die Haustür aufzuschließen und hörst auf der anderen Straßenseite hinterm Haus dein Auto. Ja, das ist noch nichts Schlimmes. Aber ich war gerade ein bisschen am Lachen, als ich diese Stare-Funktion benutzt habe und er ihr auf die Titten geschaut hat. Ohne geil. Danke für die 100 Bits, Ben, danke. Ja, kann man machen. Scheiße. Du hast Nudelsalat und Fleischpanzer. Geil, eine Bulette mit Nudelsalat. Sehr cool. Das war natürlich nur, um die Heat Gauge zu füllen, ne? Ist ja klar. Jetzt. Oh! Oh nein! Ich hatte schon 9 Punkte, wir haben erst einen. Oh, ich bin so schlecht im Spiel. Aber ich spiele es auch das erste Mal. Nudelsalat mit Mandarine. Warum geht das Ding so weit weg, Mann? Geht nicht. Voll dumm. Hier, ja. Ach, ich schwöre nochmal. Heat Gauge, Heat Gauge, Heat. So verloren. Stark, auf jeden Fall. Boing. Yes! Danke für die 30 Bits, Ben. Dankeschön. Haha! Nimm das, Female Guest. Ich mach dich fertig. Danke für die 50 Bits. Danke dir für die 50 Bits. Hat überhaupt nicht abgelenkt. War es jetzt sein Punkt oder ihr Punkt? Bam, Junge! Den hat er aber richtig weggeballert. Alle weg. Ja gut, hab mich schon gewundert, wie lange das noch gehen soll. Wohin haust du denn, Mann? Danke für die 69 Bits. Dankeschön. Akikuare. Akikuare. Ah, das Female Guest.
Oink, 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 oink. Meins, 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 meins. Danke für die 400 Bits, Depri. Danke. Nein! Das ist Easy Mode, Junge. Immer hier, immer den Stair Mode benutzen. Bam, Smash, Junge. Ja. Table Tennis Pro. Smash the ball 3 times in one match. Sag mal schnell, dann haben wir einen Halbfinale. Oder lass es einfach bleiben. Das bringt mir überhaupt nichts, wenn ich falsch zuschlage. Ich habe auch selbst ewig keinen Tischtennis mehr gespielt. Ich habe früher mal voll gerne Tischtennis gespielt. Ah. Hype Train, Startseite, Bier, mehr Geld für das Baby. Ich will erstmal raus, viel Spaß noch. Bis dann, Ben. Schön, dass du da warst. Ich freue mich schon echt auf die Arbeit. Mit dir, falls du dann, also, du wirst wahrscheinlich nicht direkt bei mir sitzen, sondern wahrscheinlich wieder bei der Kabelbaumfertigung, wo du warst. Hat kein PayPal. Ja, dann ist das so. Hier muss niemand Geld ausgeben. Was kein muss, ist immer nur ein kann. Song. Man macht auch immer so ein. Also die Yakuza-Spiele und die Mädels, ne? Immer wieder das Gleiche. Ach, Kacke, verkackt. Ich mache auch, wird bestimmt nett, schönen Abend zusammen. Ja, wünsche ich dir auch. Wir sehen uns. Oh, sie tröstet ihn ein bisschen. Oh, Pat, Pat. Oh. Also, hehehe, I win. I would love to play you again. Ja, ich würde mich auch loven, dich zu playen. Alles klar, neues Minigame entdeckt, was gar nicht so einfach ist, weil das Timing echt gar nicht so ohne ist. Sehr cool. Ich kann demnächst ein bisschen Tischtennis spielen. Und natürlich auch im Hard-Mode, ist ja klar. So, auf dieser Ecke waren wir heute noch gar nicht. Waren wir sonst auch noch gar nicht. War hier Müll? Ein Boxy Garbage. Habe ich schon erwähnt, dass ich heute Nacht fast einen Herzinfarkt hatte? WTF? Und wieso nur fast? Also, oder glaubst du hast fast einen gehabt? Was ist passiert? Can't walk much further. Oh man, the seat of the taxi will be heaven on earth. If I walk home, I can use the money I saved to buy beer. Decisions. Aha. Gut. Ja, entweder nach Hause laufen und Bier dabei holen oder kein Bier holen und dann mit dem Taxi fahren. Schwierige Entscheidung. Nächste Stadt verkauft hat und lösen auf einmal unendlich ankündigend ein richtig lauter Knall mit Donnergrollen für fast 40 Sekunden. Das alles in der Wohnung vibriert hat. Der prasselt Regen nieder und man sieht Blitze aus heiterem Himmel. Azong. Strom auch weg für eine Stunde. Krass, Junge. Gut, und mit dem Herzinfarkt meinst du wahrscheinlich, dass du dich da ein wenig doll erschrocken hast. Aber hier ist ein Speicherpunkt. Lass uns mal speichern. Du dachtest, das Ding ist eingeschlagen. Also bei sowas würde ich mich auch ganz schnell erschrecken. Also, aber holla die Waldfee.
Eieieiei. Vor allem, das ist ja auch nicht gerade leise, wenn die Dinger in deiner Nähe einschlagen. Das knallt ja richtig. So, das ist Yoshida Button Center. Where's your fabulous prize for you? Interesting hearing what we've got. Not right now. So, also können wir hier wieder Baseball spielen. Out of order. Der hier? Easy game. Maybe I should give it a try. Wait. Ich führe erst ins Haus. Also, glaube ich dir. So, reverse left stick controls. Swing. So. Ich meine, so ein Blitz ist auch nicht ohne. Du mach. Alles klar. Für jeden Fehlschlag ein Curl. Pro Seite. Als ob am Arsch. Sowas macht man vorher aus. Und vor allem nicht beim ersten Mal. Digga, gibt's da so eine, weiß ich nicht. Eine Anzeige? Doch genau beim ersten Mal. Nein, hau ab, Mann. Was ist das für eine Scheiße? Der Typ kann kein Baseball spielen. Das ist immer das Gleiche. Das Spiel ist doch kaputt. Als ob das ist doch, das Spiel ist doch rigged, ist das. Ich meine, ich habe jetzt wie viele? 10 Bälle genau gleich weggeschossen, ne? Und der soll auf einmal treffen. Der war genau wie die anderen auch. Aber da kannst du nur X drücken, du kannst nichts anderes machen. Na, der hat getroffen. Also ich glaube, ich werde diesen Teil kein Fan von dem Baseballspiel. Hahaha, ja genau. Jetzt auf einmal funktioniert es wieder nicht. Ist klar. Aha. Drecksgame, ey. So ein Drecksgame. Hier Rekord. 550 Punkte. So. Das war der. Gut. Ah. So, jetzt 14 Curls. Das war doch eine Show von dir. Weißt du was? Ich mach 10. Ich mach die 5 von denen, die du eingelöst hast, plus 5 extra, weil ich so schlecht gespielt habe. Das reicht dann aber auch. Außer du löst noch mehr ein. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Ja, dann kommen halt in einer Minute und ein paar Sekunden die nächsten 5. Ist mir ja wurscht. Bis dann bin ich auch wieder zu Atem gekommen. Oh ja, ein M-Store. Vielleicht kriegen wir hier ja die Katzenmilch. Die wir hier brauchen. Oh, da hinten blinkt was. Examine! Der Locker-Key, gucke mal an. Ja, Typ, hast du Katzenmilch? Miso Paste. Pumba. Okay, sieht nicht so aus, als hätten die Milch. Dog Food? Ich glaube, die normale Milch muss ausreichen. Es sind 20 Mal und diesmal nach 10 außer Atem, wer es glaubt. Ja, die 20 waren auch sehr anstrengend. Deswegen habe ich jetzt auch nur 10 gemacht. Oh, warte mal, da ist ein Fragezeichen. Moment mal, was macht die denn da? Was will er? Noodle-armed. Usually sleep down there, but I stepped away for a hot minute and someone sealed it off. Need special tools to get it open. That will be stronger than a bear. Can't believe I forgot my dang tools down there. To get to locations while avoiding police detection. Move along rooftops or through the cellars. Saejima can also up certain manholes and move through the underground. Use these secret paths to complete your objectives swiftly and secretly. Just to get in, well, when it's open up again. Last time I had to wait 3 days. Anders gibt's keine Kraft, nur, genau. Genau! Nur Muckis. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Wir wollen, dass du Popeye bist. Nur ohne Spinat. Aber Spinat ist gut. So, was hat mir Ben noch geschrieben? Bringt das Geld. Manchmal. So. Irgendwas wollte ich hier nachgucken. Hab ich vergessen. War nicht wichtig. Tattoo hast du ja schon. Nee, habe ich nicht. Woher soll ich ein Tattoo haben? Das frage ich mich gerade. Wo soll ich ein Tattoo haben? Was möchtest du? Excuse me, sir. We are performing an inspection right now. It's dangerous here, so please step back. Ich dachte mal, das war wer anderes. Dann war es wohl wer anders, weil ich habe kein Tattoo. Das wüsste ich, wenn ich ein Tattoo hätte. Ich wollte mal eins haben, ja. Aber ich weiß nicht, was ich mir drauf, was ich mir tätowieren lassen würde, weiß ich nicht. I know you're a lost cause. I'm talking about cold, hard cash here. I've got no use for you without it. Lux. The hell do you think you're doing? It don't take a genius to figure out you two are Yakuza. Keep moving, asshole. It's none of your damn business. It is now. You got dozens of eyes on you out here, and none of them wanna see you mess this guy up. I appreciate what you're doing to do, sir. But stay out of this, please. It really has nothing to do with you. I deserve everything that's coming to me. This guy can't be serious. I'm sorry, Katagiri-san. I'll get the money as soon as I can. And just please, have mercy on me, sir. Blech. Way to go and take all the fun out of this. Listen, Eri. You still owe $500,000 in tribute. If you don't pay up quick, you're gonna be paying with a pinky. Got that? Aber damit auch viel kaufen kann. So einem scheiß kleinen Finger. Iri-Han, isn't it? What was that all about? Who are you? Ah ja. Da gibt es so viele Spiele und dann sollen die langweilig sein, Katharina? Glaube ich dir nicht. Just an extra... Vorsichtig, Katharina. Tür an den bitte. Just an ex-Yakuza looking out for one of his... Huh?
You must have been pretty famous if you don't want me to know your name. Look, just forget it, yeah? Now tell me, what was that punk beating up for you? By the way, auch verrückt. Draußen langer Pulli, angenehm hier drin bei mir, ohne alles schwitzt zu Tode. Foto vom Thermometer ist auf dem Discord. Dann zeig mal her, das Foto vom Thermometer auf dem Discord. Er ist in Hilde Redfield. Bla bla. 29 Grad! Holy moly! Das ist aber ganz schön warm. It's actually kind of embarrassing. You see, Kategori-san and I belong to a family with an office down in 10 KGLE. I asked for more time to come up with my unpaid family tribute, but it seems to have rubbed him the wrong way. Katagiri, huh? Clearly you got a few years on him, not to mention boatloads more class. How would a guy like that end up your boss? I am older, yes, and have spent at least a decade longer in the family, but Katagiri-san is the patriarch's wonder boy. Him? I don't say. It's not surprising. Katagiri-san rakes in by far the most cash for the family. It's like chasing yen, it's all Yakuza can think about nowadays. Welcome to the 21st century, friend. Organized crime is nothing more than a chess game with money at the ultimate prize. Old school fist hurlers like me don't have a place in that intellectual stuff. More and more we are just weighing our families down. Don't believe that for a second. Why don't you just smack that sack around a bit? He will change his tune. Not a chance. Kategori-san has helped my family grow almost exponentially. And besides, he's my superior regardless of how he got there. There's no fighting that. Guess I can't argue with you there. Sorry for butting into your family matters. It's alright. And really, I do appreciate the concern. Now if you will excuse me, I need to go drum up some cash. Quick. Gestern 35. Alter. Money, money, money. This world's even colder than I remember. Iwi said his family is office down to KGLE, right? Might be worth paying them a visit. Also ich würde mal sagen, also gestern waren es bei uns knapp 38. 28 meine ich, Entschuldigung. Und das war schon sehr warm. Hier ist Tenkaichi Alley. Street Alley. Also hier ist das Büro. Da und daher mal hingehen. Also 28 Grad bei uns und das war schon ziemlich warm. Tickets. Hörnchen schreit mich gerade im Discord an. Aber warum denn? Hast du wieder irgendetwas getan, was du nicht tun solltest? Vielleicht Fleischpflanzer sagen. Warum denn? Wirklich wegen Fleischpflanzer? Das Fleischpflanzer ist doch bei dir eine Bulette, ja? Weil es für sich keinen Sinn ergibt. Vor nämlich im Altbayern übliche Bezeichnung Fleischpflanzer entwickelt sich aus der Bezeichnung Fleischpfannzelte. Zelte ist ein altertümlich auszusprechen flachen Kuchen, der auch in Bezeichnung wie Lebzelte für Lebkuchen erhalten hat. Fleischpfannzelte bezeichnet man als einen flachen Fleischkuchen aus der Pfanne. Es wurde vorwiegend aus Fleischresten zubereitet. Also eine Bulette. Accept this token as my thanks. Ah ja. Also eine Bulette. Ich würde da... der Polizist ist hinter mir her. Scheiße, wie ist das? Sag was denn? In Österreich werden sie Fleischlaberin genannt. Laber nicht.
Für mich ist es immer noch eine Bulette, ja. Ich konnte mich schon mit wie heißt das? Frikadelle anfreunden, ja. Aber ansonsten ist es immer eine Bulette. Für mich. So, hier ist ja das Büro von diesem Typen. Da. You know I'm Yakuza, right? Mess with me and things are gonna get real ugly real fast. What, you think you're hot shit just because you're Yakuza? Those dudes have been losing their muscles for years. You're not tough. You're just a rat. Now empty your pockets. Don't hurt me, please. Ain't that the guy who was beating the crap out of Irihan? I think his name was Katagiri. Please, I'll pay whatever price you're asking. Just don't hurt me. Verwirrt euch ja mal komplett. In Baden-Württemberg, Bayerisch, Schwaben und Franken ist die Bezeichnung Fleischküchle oder Fleischküchler üblich. Allerdings wird in Bayerisch-Schwaben dieser Ausdruck immer mehr vom bayerischen Dialekt verdrängt. In Süd- und Westthüringen findet man die Bezeichnung Hackhuller, gehacktes Huller oder einfach nur Huller. Ich finde Huller, finde ich einen ziemlich geilen Ausdruck. Lass mal einen Huller essen, alles klar. If you don't wanna meet these fists, you know what I'm gonna do, hand over your fucking wallet, asshole. I ain't a fan of the guy, but those punks are going too far. Well, look good for Irihan if his boss get the stuff and beat or either. It's better stuff than. Ich finde Huller ziemlich cool. Playtime is over, kids. Who the hell are you? It's you. Just cause you're young doesn't mean you got free reign of the streets. Back in my day, the Yakuza would be the ones teaching you that lesson. Like I give a shit, meathead. Times change, get used to it. Guess nobody ever taught you the food chain in this town. The boss is king. Under him the soldiers. Beneath them the civilians. And hooligans, you're bottom of the damn heap. Spare us the electric ramps. And hey, try not to break a hip while we kick your ass. Gesundheit! Vielleicht mach ich mal erstmal eine Huller aus den dreien hier. Nee. Eine Huller muss schön getopft werden. Aber. Die Bezeichnung Brisolette, von französisch Brisette brechen, stand in dieser Zeit. Die Brisolette unterschied sich von der Boulette durch eine geringfügige, kleinere, stärker gekrümmte Form, war meist in Paniermehl gewälzt und das Fleisch sollte innen noch leicht rosa sein. Die Brisolette stand vorzugsweise auf der Speisekarte der feinen Küche des 19. und 20. Jahrhunderts. Die Bezeichnung wird auch für Fleischklöße verwendet. Brisolette, ey. Die Brisolette, Junge. Jetzt muss ich mal gucken. Warte mal kurz. YouTube. Brisolette. Buletten oder Frikadellen? Egal. Mediterran auf unsere Art. Koteletschnitzel, ich habe endlich das richtige Rezept gefunden. Gabeln zu kochen. Live aus der Küche mit Markus und Frank. Das ist aber eine Autowerkstatt. Contact, Nachglätt, Patsche, Besenstrich. Full float with room. Außergewöhnliche Frikadellen. Merkwürdig. Jemandem gefällt ein Kommentar. Oh. Steht da jemand? Naja, whatever. Das ist die Brisolette, Junge. Nobody worth caring about. But if you wanna get strong like me, there ain't much better than a nice long trip to the slammer. You could use the discipline. The slammer? You mean prison? Look, just a scram kid. You don't know who you're messing with. Sir, yes, sir. Come on, boys, let's roll. You should be ashamed letting yourself get run down by those punks. Spare me the lecture, man. The days of Yakuza muscling guys around are long over. It's all about brains now. You're missing the point. Brawn or brains ain't what's important, it's respect.
The whole damn thing goes down the drain once people start disrespecting it. Say that all you want, but whose money does the family run on? Mine. I'm not one of those fools who's blind by strength. What are you talking about? No sucks on before, you, and especially Erie. Street fights won't keep the lights on, or the water running, or the rent paid. You got it all backwards. Huh? A Yakuza who can't defend his family ain't nothing more than dead weight. Come again? Money's important, yeah. But while you're busy pouring over your spreadsheets, the muscles out there keeping your office safe. Dein Sohn. Ja? 200%, dein Sohn. Warum? Steht neben mir, dreht sich um, pupst. Ja, sehr gut. Mich an. Ja. Dreht sich um, pupst. Quatscht jetzt Richtung und sagt, ich hab gepupst. Ja, Und sehr rennt gut. auf Toilette. Ja, renn, sehr gut. Und der stinkt. Ja, dein Sohn ruft dich. Hör auf. Nein, du rufst mich nicht nochmal auf. Ja, Tür anlehnen bitte. Nee. Don't you get it? A Yakuza too weak to protect its own ain't no better than those bottom feeling facts from earlier. Hell, maybe even worse. Yeah. And Irihan? That's exactly the kind of guy Yakuza should strive to be. Throwing money around is fine and all, but if you want to really make it in this world, you gotta respect the people keeping you safe. You must have realized that, right? All I ever wanted was to feel strong, and bossing around those who was the only way I could do it. But you reminded me of something. Ich sehe es kommen. Eiche bringt bald ein Schild an der Tür an. Keine kugeligen Menschen während des Streams. Nein! Nein, das nicht. Aber vielleicht nehme ich bald eine eigene Wohnung, ey. How felt when I first met Erie. And how's that? He was incredible. I would never seen someone that strong before, and yet there I was, humiliating him in public. I'm so sorry. Nein, wobei eine gute Idee. Don't be sorry, be better. Now. How about you go give Erie-han a hand collecting that tribute money? Yeah, that's exactly what I'll do. Erie, I can only hope he doesn't turn me down after what I did to him. You ain't that a thick skull. Besides, you're his boss. Just keep your chin up and you'll be fine. Yeah, I guess you're right. Thank you again for everything. Man hat's dir angesehen. Nein. Nein. Zylindre garbage. Aber ist ja nicht so, dass ich mir vielleicht irgendwann mal eigene Wohnung nehmen würde wollen. Wenn gewisse Dinge passieren. Und ich keinen Bock mehr habe, mich verarschen zu lassen. Wer ist er? Just a minute ago there was this old man's convenience store, drunk off his ass. He had his tie around his head. That's definitely not something you see every day. Back in the day everyone used to wrap the tie around the head when drinking. Let's take a look, I may have a revelation. Eigene Wohnung zu wie das Baby da ist? Nein. Nein, meine ich. Ist das hier drin? Nein, es geht um andere Sachen. Private Dinge. So, und wo ist jetzt der Typ mit der Krawatte im Kopf? Du musst dich ja hier irgendwo sehen, dann. So ein Zimmer in der WG nur zum Stream, private Dinge. Ja, private Dinge, da heißt es nicht, ich höre, sondern alles klar, private Dinge. Fertig. Und auch selbst ein WG-Zimmer oder generell so ein Büro anmieten zum Streamen, das würde sich für mich so gut wie gar nicht lohnen. Einfach aus dem Grund, weil ich kein Geld verdiene mit Twitch. Wenn ich jetzt, sagen wir mal, ich wäre Twitch-Partner und würde mit Twitch tatsächlich mein Geld verdienen, dann wäre es durchaus sinnvoll, ein eigenes Büro dafür zu haben. Aber habe ich nicht.
Der on-stream seine Adresse und Telefonnummer preisgibt, sagt bei privaten Dingen, sagt er nichts, klar. Ich gebe meine Adresse doch nicht on-stream frei, preis. Ich weiß nicht, wie du jetzt darauf gekommst. Außer du meinst das Telefongespräch mit Vodafone. Aber das Video habe ich ja gelöscht gehabt. Du brauchst den Videobeweis nicht mal, du hast meine Adresse schon. Falls es dir nicht entgangen ist, du hast mir mal Post geschickt. So, und wo ist es der Typ mit der Krawatte um Kopf? Die haben gesagt, im Convenience Store oder irgendwie sowas. Hier vorne? Nee, das ist ja kein Convenience Store, das ist einfach nur so ein Laden. Dass du es leugnen willst und ich habe dir mehr als einen Post geschickt. Ja, das hast du. This old man in the convenience store drank off. Convenience Store. Convenience Store ist doch hier diese Mr. Popo. Trink was. Ja, danke. Also hier ist es auf jeden Fall nicht. Depri ist ein freier Hauself. Das ist schön, dass Depri ein freier Hauself ist. Das freut mich für ihn. So, und wo ist jetzt dieser blöde Typ mit der Krawatte im Kopf? Das Ding ist, wenn die jetzt davon erzählen, dann kann er ja nicht weit weg sein, oder was? Oder meine den Laden hier? Nee, das ist auch nur ein Essladen. Weiß ich nicht, ey. Ich gehe jetzt erstmal hier runter. Da. Ain't hard, but I got things to do before that. Ich kann ja nicht mal runter, weil ich jetzt better get more info on the slash info dealer. Ja, nur woher soll ich sie kriegen? Ich bin jetzt einmal durch ganz Kamurocho gelaufen und habe immer noch nicht rausgefunden, wo ich hin muss. Beziehungsweise ich habe immer noch keine Obdachlosen gefunden, die mir irgendwie weiterhelfen konnten. Wahrscheinlich ist es wieder so, dass man einen bestimmten Typen finden muss, mit dem du reden musst. Und den habe ich natürlich bisher nicht gefunden. Warum auch? Lass den Eis ja lieber hier durch die Gegend. Ah, lass mich in Ruhe. Ist sinnlos durch die Gegend laufen, weißt du? Da ist der Waffenladen. Vielleicht muss ich mit dem nochmal sprechen. Achso. Ne, das Gespräch kenne ich schon. Da ist nichts Neues. Er lässt mich da auch nicht reingehen. Best Park Entrance. Kann er nicht öffnen? Du hast nicht genau geguckt. Das kann unter Umständen sogar möglich sein. Aber ich bin hier schon mal lang gelaufen, jetzt schon ein paar Mal. Und ich find's nicht. Plastikgabage. Das ist auch keiner. Ich meine, ich kann die Straßen alle dreimal lang laufen.
Quest mit den Katzen. Nee! Die Hauptquest. Ich soll mehr Infos finden über den Infodealer. Ja, das heißt, ich muss hier irgendwelche Typen mit grünen Dreiecken ansprechen. Aber ich finde keine Typen mit grünen Dreiecken drüber. Aber eventuell kann ich hier mal runtergehen. Vielleicht finde ich da unten was. Aber hier ist eine Nebenstory? Nee. Da unten ist eine Nebenstory. Talk. We're getting in the race, there like that. You won't believe this. Found 10,000 yen on the ground in an underground mall. A whole 1,000? Wow, that's damn near a fortune. I know, right? But then suddenly, while I wasn't looking, this little shit came up and the money was gone. You lost your cash taking a shit? No, I mean a pin-sized pickpocket on the underground mall. There I was, freaking about what I would do with if anyone tried to mug me, when a child ran up and snatched it away. You're fast, right? Then go on, catch that thief for me, catch him and teach him a lesson. Gotta say, the only lesson that needs learning here is for you to hold onto your shit better. Let's let it go. Oh, that's just cold. I hope he goes after you next. A little kids were picking pockets in the underground mall. Sounds like a shitstorm waiting to happen. Well. Alright, in the second part of Yakuza 4, you play as Taiga Saejima. The first thing you have to do is find your old boss. In order to do this, you must first locate the legendary info dealer. After going to the old spot they used to be located, you are directed to some other homeless person who isn't much of help. You go to your old apartment and find a familiar face. He will lead you to his hideout and the rest of the homeless people. Zum alten Apartment. Ja, gucken wir mal. Morve. Enter. Hier. Das ist nur der Typ wieder. Morve. Ah, hier sind die Katzen. Warte mal. Hier, drink up. You give them some milk. Meow. Meow. That boy, I'm a little. That should be fine for now. Thanks a lot, pal. Sorry for all the bother. We really appreciate this. Meow. What is it? Oh, is this for me? You got a tiger stripped cat pendant. Some kind of pendant. Looks like it opens too. Something inside. A note. Below the theater. Wood grain floor. What does it mean? Can't do much with this, so you can have it back. But thanks for the gesture. Meow. You too. Got a white cat pendant. This one's going out inside too. Bone Poster. 4 green exits. Check the wall. Alles klar, das sind wahrscheinlich irgendwelche Schätze. What is this crap? Hey, did they give you some kind of treasure? Nah, nothing like that. Let me see. Whoa, you might have really hit the jackpot. You thought they were just a couple of flea-bitten cats. But maybe they're the G's that laid the golden eggs. We found them first, you know? That means the notes belong to us. But here's the reason these fellows are so friendly now. Don't listen to him, pal. You go on and take those pendants. What intonation? Darn fool. I have to admit, he does have a point. I ain't sure what's going on here, but do you want me to follow these directions? Meow. Well, maybe I'll check it out when the mood strikes. Okay, fellas, you wanna play? Hey, look. I seem to like it just fine now. I can't take him. So you treat him good, alright? You bet. Das ist eine Side Story. Die Katzen, ja. Und ich schätze wahrscheinlich auch. So, wohin geht's hier? Theater an der Untergrund B. Da liegt was. Ein Underground Kamurocho-Key. So, hier soll auch irgendwo noch irgendwas rumliegen, ne? Angeblich. Irgendwas war auf dem, unter einer grünen Matte oder irgendwie sowas.
Hier? Vor allem habe ich es halt schon überflogen, weil du meinst, die ist es nicht. Ich meinte jetzt auch nicht die Katzen. Aber ich weiß, was passiert. Das ist in Ordnung. Wood grain floor, bone poster, 4 green axes. This is what the cat's notes were talking about. Supposed to check the wall, ain't I? Here goes nothing. Hier? Da. Someone left a note here. What the? 2 big circles on the ceiling. Check the light on the fire hydrant box. This is where I'm supposed to go next. Kreise auf der Ceiling heißt der Decke. Was sind die 4 Xe? Muss ich dann hier hingehen wieder? Ja, ich würde mal schätzen, wenn ich hier hingehe und von da hinten komme, dann muss ich wahrscheinlich eher weiterlaufen. Weil wenn du weißt, was passiert, ist doch vollkommen in Ordnung. Da oben ist auch was. Kommen wir zur Underground Lappapi F3. Du musst auf B1 für den ersten Teil, geht es mehr, sag ich nicht. Da war ich doch eben gerade. Wo bin ich da gerade? Ich bin gerade auf B1. Jetzt kommt man hier hin? Man läuft hier also im Kreis. That was the place that no one was talking about. Geez, another note. A room with 2 picture frames. Check the bookshelf. Another weird note, huh? Something's folded inside it. For the cat's key. Must have something to do with them cats. Better take it with me. Ein Raum? Ein Raum mit 2 Bilderrahmen. Das ist das Office. Das muss also auch wieder hier irgendwo sein. Und wenn er dann da ist, dann sagt er das ja automatisch. Also ich brauche eigentlich nur... alles abgehen und dann irgendwann wird er schon sagen, hey, das ist es doch. Wenn du auf der richtigen Ebene bist, eventuell. Naja, klar, auf der richtigen Ebene. Aber wenn ich nicht auf der richtigen Ebene bin, dann bin ich ja nicht auf dem richtigen Platz. Ist ja klar. This place is not what I was talking about. Der Bilderrahmen. Check the bookshelf. Say, I bet I can use that key here. Why don't I take that off your hands? You were telling me all this time? No, no. You don't have to put it like that. Say, you too? We did rescue those cats after all. It's only natural to expect a little good karma. Ah, you just want your hands on the treasure, Simon with us. Head over that key already. Vielleicht auch nicht. Ja. So.
Das war ja schneller Kampf. That hurt, damn it. Ouch. You could have gone a little easier on us, you know. Wir haben ein Heim? Hey, pal. What are you guys doing here? What a hypocrite. You're after the treasure too, aren't you? What treasure? Is this about those notes? Are you seriously trying to mug our friend here? Namengenerator, Flauscheball. Hä? Was für ein Name? Namengenerator macht nur Sinn in Spielen, wo man Charakteren oder irgendetwas anderem einen Namen geben kann. Das geht hier gar nicht. Are you seriously trying to mug our friend here? Shit. Well, it kinda does belong to the cats are saved. I can see why you would be interested. How about we open it right now together? Now, that's a fine idea. Are you sure about this, pal? They won't be satisfied till they see what's inside. Give me a sec. What is this? A stuffed toy. That's impossible. That's the best lie you could come up with. You're bullshitting us. Trying to keep the real treasure for yourself. Admit it. I ain't lying. See yourself. Alright, let me see. It's a stuffed toy. Still, you must be keeping something from us. Not a thing. Besides, I ain't had the chance to hide anything. What a monumental waste of time. You don't want it? That junk's worth squat. If I knew that was a treasure, I would have stayed put and just kept drinking. Too bad. Really thought we were into something big. I wonder if this plush was meant for the cats? Who knows? Maybe. Why would anybody go such trouble to hide a toy? What? I thought I saw the plush twinkle. Meow. You want us to take a look? Let's see here. Oh, what is this? Hey, isn't this a key for one of the lockers in the underground mall? B3. So that's where the real treasure is. Great news, huh, pal? You don't want it? Just having these handsome boys around is all I need. Isn't that right? Alright. Oh, but I do have a favor to ask you. Would you mind naming... Katze? Katze? Geh halt. Geh. Name him. You're the reason they're still alive. I'm sure they would be honored. Come on, please. What are some good cat names? Wir nehmen... Also ich bin für Flauscheball. Ist, weiß ich nicht. Kommt mir so irgendwie in den Kopf. Ich weiß es auch nicht. Name the white cat. Wie nennen wir denn die weiße Katze? Die weiße Katze. Wir nennen sie Stormtrooper. Flauscheball and Stormtrooper, huh? Nice. I like them. Take care of them now. Certainly. If you ever want to see them, just come by the theater underground. They would love that. Wouldn't you? I'm gonna make a little house for these fine ladies. Promise you will come by and see them. Gut, dann haben wir das ja auch erfolgreich zum Abschluss gebracht. Dann kann ich ja in mein Dingenskirchen gehen. There, we've got a mighty attached to you. Meow. Yo. Gotta tell you, these cats are really clever. I taught them a trick just to pass the time, and what do you know? They learned it. Yeah, that's pretty cool. Next, I'm gonna try to teach them to sit. That's so. Good luck to you. Ja. Mach mal.
Irgendwas wollte ich da? Im Dings? Brauche ich nicht. Und was sagt er jetzt? The race, achso. Ist der in den Underground Mall was vergessen hat. Boah, verloren. Gut, dann haben wir jetzt die Katzenmission abgeschlossen, sind aber in der Main Story noch kein Stück weiter. Das hat hier Arthur. Map. List. Underground Mall. Dann macht Main Story weiter. Ja, wenn ich jetzt noch wüsste, wo ich hin muss, ne? Das ist es doch. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Genau. Das haben wir gemacht. Die Tür war verschlossen und dann haben wir draußen mit dem ersten Typen gesprochen. Was will er denn jetzt tun? Sorry, just respect your Yakuza again. As long as just let me go. Fine, but I better never catch you near our turf again. Understand? How was that, Kategori-san? Perfect! Thanks for handling them, Iri. Oh, Iri-han. How's it going? Hanging in here? More than just hanging? We are stringing. With a hand from Kategori-san, I figured out a plan coming up with that Streamreupload money. He even gave me a few leads to get me on the right track, so... yeah, I think I'll be just fine. Glad to hear it. You're telling me. Thanks to Iri, the family books are firmly in the black for the first time in ages. I'll be up for a promotion to Tojo HQ at this rate, and it will be all because of Iri. Good on ya. Remember, the respect of your men's what really sets a Yakuza apart. Money can only take you so far. I'll take that to heart. Thanks again. Kategori-san. Should be going. Right. That's my cue. Those debts aren't gonna collect themselves. Haha. Anyway, this is a little something for your help. Hope it does as much as you did me. You had a copy of Trail of the Ancient Fighter King. Bye now, Saejima-san. And hey, thanks for everything. Substory Novice. Complete or finish 4 Substories. Und 2000 EP. Ja, das ist wahrscheinlich, ich glaube, es ist ein wichtiges Item. Trail of the Ancient Fighter King. Movie about a man who uses his fist to become emperor. May give you some designs for weapons. Oh, da ist das Ding schon wieder. Filme gucken für die Waffenherstellung. So I had no idea where to find this legendary info dealer in Yakuza 4, so I've been searching around town. After a while, I finally talked to the right person, and he mentioned Kago the florist. This person at the intersection of Shichifuku Street and the Hotel District. It is the worker with the helmet on. He is near some bikes, talking to himself. He tells you that Kago's florist is a purgatory. And the way to get there is through a manhole in the children's park. If you look on the map, it's pretty right up the street. Ach ja, das ist Yakuza. Der Tibi. Hallo, moin. Zelda lief nicht so. Ja, Tibi ist ja jetzt weg von den Speedruns. Das spielt er jetzt ganz normal. So. Wie ich das verstanden habe. So, also. Ist ein Intersection auf Shichibuku Street ein Hotel. Moment. So. Das muss dann hier oben sein. Hier ist Shichibuku. Hotel. Also hier. Irgendwo. Gut. Richtung Norden. Lebenspunkte? Fast voll, alles klar. Sehr gut. 2,5 Stunden, 99%. Und wieso nicht 100? Er hat nicht 100% geschafft, weil ihm ein Herz gefehlt hat. Aber es ist krass, oder? Das ist, ich meine, muss man vorstellen, das ist ein NES-Game in 2,5 Stunden durchgespielt. Ich würde ein NES-Game nicht in 2,5 Stunden durchspielen.
Ein Herzcontainer nicht gefunden, genau. Ist das der Typ hier? Something is not with that manhole. I know, it's creeping me out. I keep hearing noises coming from beyond the blocked off area. Yeah, me too. And if I didn't know any better, I would swear I saw footprints leading in and out on the darn thing. Oh, they're real, but I took a closer look and get this. They're not work boots like ours, they're dress shoes. What are dress shoes? I was my manhole. Du hast ja auch nicht gespielt. Ich hab's auch das letzte Mal. Ich hab's noch nie gespielt. Aber ich weiß nicht, hast du einen echten NES bei dir zu Hause stehen, Tippi? Dann würde ich dir Crash-Test-Dummies, das würde ich gerne mal sehen. Die Crash-Test-Dummies, wie du Crash-Test-Dummies auf dem NES spielst. Das würde ich gerne sehen. Besorg dir mal irgendwie Crash-Test-Dummies für den NES. Das kann nicht allzu teuer sein. Vielleicht ein Euro. Weiß ich nicht. Da gibt es einen Gebrauchtspieleladen im Knoperweg, Tibi. Der hat das bestimmt. Ich guck mal. Bring ich hier vorbei. Kann ich da capturen, siehst du mal. Das will ich sehen, weil Crash-Test-Dummies habe ich nie geschafft. Ab HDMI zu SCART-Adapter. Ja, wer hat das nicht? So that was the florist of sight. Hey, what did I just say about the florist? What? Nothing at all. I know what I heard. Don't lie to me. And please cut me some slack. Around here, a slip of the tongue could cost a guy. Well, his tongue. Or his life. Relax, I ain't no snitch. Well then, if I let you in on my secret, do you promise not to tell anyone? I promise. Was eine arrogante Antwort. Ich helfe meine Retro-Konsole auch nur beim TV. Boah, was eine arrogante Antwort. Wieso ist das arrogant? Ein HDMI zu SCART-Adapter, das ist ja... Also für jeden, der irgendwie Retro-Konsolen bei sich zu Hause stehen hat und damit spielen möchte, weil er keinen Röhren-TV mehr hat, ist das Pflichtausrüstung. Won't tell us all. Okay, I guess I'll trust you. Keeping it a secret is killing me anyway. I want a city crew that was doing some work on the manhole over in Children's Park. That's when I found it. What? A subterranean pleasure district. But they only let in the super rich, and even then, just a select few elites. I thought it was all an urban legend, but it's real. How did you find it? Well, I was sneaking a nap down in the manhole when I heard someone came in. Who? I think it was the big cheese himself, the florist of sight. He's the info broker who called the shop down there. He was wearing some real flashy clothes, the kind you see on magazines in the waiting room at the dentist's office. And he kept on going down the tunnel until he disappeared. I took a look later, I found a door at the end. Where does it go? I don't know. It didn't open it. The hell, why not? It was a really heavy door, I couldn't get it to budge. I bet there's some trick to it, only the florist knows. If the rumors about the florist are true, I'd rather keep my nose on my face than poke it where it doesn't belong. Then again, that stuff all hearsay and tabloid gossip, no idea where the legend ends and the truth begins. All I know is what I saw with my own eyes. Just remember, you promised to keep it a secret. Don't worry. I ain't telling no one. Assuming this guy is feeding me big crock of shit, I ought to check out the manhole insurance. Denke mal da mal hin. So. Meine Röhren alle vom Haufen geworfen. Ich hasse das Knistern und Piepen von den alten Fernsehern. Noch gesehen, dass Röhren 360 Hertz abkönnen und unter 1 Million Reaktionszeit. Ja. Das liegt halt an der alten analogen Technik. Deswegen sind die so schnell. Ja. Digital ist ja nicht immer besser. Mein Brüderchen schreibt mir. Mein Brüderchen, ja, der Immobilienmakler, ehemalige, habe ich einen Screenshot gesehen in seinem WhatsApp-Status vom Discord. Ich hab nie damit gerechnet, dass der Discord benutzt, geschweige denn kennt. Habe ich erstmal eine Discord-Einladung geschickt.
ein YouTube-Video. Thanks Lenovo and AMD for sponsoring a portion of today's video. Lenovo's Slim 7 laptop offers excellent performance and fantastic... Okay, toll. Was will ich jetzt mit so einem All-Laptop-Video? Das interessiert mich überhaupt nicht. I need to get down that manhole. You're in my way. Yo, that's our turf. We don't have to do shit for you. I get it. I bet Pops here lives down there. Like a Severette. That's freaking hilarious. We'll let you through, but you'll have to pay the toll to get into the server. If I don't, then we'll beat you to a bloody pulp. That's right. So you just pay up, Pops. Excuse me. Okay. Gib mal zu 1.3 besser 1, das davor ist ein Intro und Sponsor. Ach so. Okay, warte. Du 1. Panels arrived on the scene. They had some big pants to fill. The development of the CRT display had a 60-year head start, and what... Moment, ich mach mal die Fensteraufnahme mit an. What's crazy is that modern displays are still playing catch-up to your grandma's old TV in some ways, especially when you compare to one of the best consumer CRTs ever, the Sony GDM FW900. But why is this thing so big? Well, it's because of the actual CRT, the cathode ray tube. In the back of this big box is a heavy glass vacuum tube with electron Jo, das habe ich in der Berufsausbildung gelernt. Ich bin gleich wieder da. Phosphors on the glass screen at the front. Now, phosphors are materials that emit light when they're hit with electromagnetic radiation. Remember those glow-in-the-dark stars you had on your ceiling as a kid? Well, it's the same fundamental principle, but to create a color image, we've got 3 electron guns. One for red, one for blue, and one for green. And each has their beams aimed by magnets to hit the corresponding section of your screen, illuminating the phosphors. This whole process happens very fast. At full resolution on this display, it redraws the entire screen 80 times a second. But that's not even close to 240 hertz, let alone 360 hertz, like the fastest displays today. Why pay over $3 grand for a monitor that looks like it belongs in the back of an underfunded public library? Why do people want this? This is where we get to my first experience with it, because I haven't actually gotten to play with it yet. Ooh, it's on. There are 2 basic camps. There's retro gamers like Anthony and sweaty gamers like David. Sorry, David. I'm a retro David's gamer. also a retro gamer. You're more sweaty than retro. Sweaty retro. That's not true. Take it back. You're a sweatro gamer. Sweatro. 92 pounds. 92 pounds! Let's talk about what makes this CRT so special. It was, is a top-of-the-line product with rare-for-the-time features, like a 16:10 aspect ratio and a nearly undrivable rated resolution of 2304 by 1440. Add in that it's equipped with an sRGB mode for super accurate colors and a high vertical refresh rate, and there was pretty much nothing that this thing couldn't do better than early LCDs and even many modern ones. Like, how about 0 pixel response time? Wait. How can pixel response time be 0? In an LCD, light shines through crystals that physically shift and turn to allow the light through. That process takes time, but in a CRT, when an electron hits the phosphor, it instantly produces a photon and then stops once the electron gun is no longer blasting it. What actually makes the image stay on the screen is a limitation of our own human monkey vision. When you point a high-speed camera at a CRT, you'll actually see that the entire screen is drawn line by line, genau. Deswegen haben wir heute alle Brillen und sind halb blind bestrahlt worden. Ich weiß nicht, was du meinst. Ich sage immer noch, dass die Fans schuld sind, da wir nie weit schauen mussten und das Auge sich allmählich auf kurzsichtig beschränkt hat. Beziehungsweise bin ich weißig und brauche für die Nähe eine Brille. Ist bewiesen, zum Beispiel auch mit Licht. Nur wer wenig in die Ferne schaut, hat nach Jahrzehnten schlechtere Augen. Es gab auch eine Doku über die Asiaten im Osten, die meist Brille tragen. Heute kommt wieder, nachdem die 2500 FPS bei 360 werden. Mit den Fernen zu tun. Ja.
ich sag mal so, ich gebe Tibi recht, das erfahre ich am eigenen Leib. Ja. Ich zocke seit ich 6 Jahre alt bin und mit 14 habe ich angefangen, eine Brille zu tragen. Und meine Sicht wird halt auch immer schlechter. Ja. Deswegen war das eigentlich ganz gut, als ich 2010 wieder zur See gefahren bin und halt viel in die Ferne geschaut habe. Das hat den Augen eigentlich recht gut getan. In die Ferne zu schauen. Deswegen mache ich das jetzt ab und zu immer noch. Einfach nach draußen zu gucken und einfach in die Ferne. Irgendwo nach draußen. Irgendwo weit weg. Damit die Augen auch mal nach weit weg gucken müssen. Damit das nicht verlernen. Bei 5 hast du anfangen. Ach, dem gut. Halt nicht jeder gleich, ne? Ich brauche erstmal einen Müll. Hallo! Da ist eine Mülltonne jetzt. Weiß ich, diese Animation haben die, glaube ich, das schon für 4 Spiele benutzt. 13 Tage gerade, wo ich bin. Vielleicht auch eine, aber nur wenn ich benutze. Vorstelle, guckst du halt fast nur in die Perle, das ist das Gute. Ich kann nicht von so einem IT überfahren werden, der falsch rum auf der Einbahnstraße fällt. Leute, was hat das mit mir zu tun? Aua. Bei dem ist ja gleich größte Hit, läufst du entgegen der Einbahnstraße, suchst du von hinten einen Bus an. Uncool. Mein Imagine. Was? Ist das eine dicke Sandale? Ich verprügel mein Gegenüber mit einer Sandale? Ich meine, ruf dich einen Bus an, einfach in der Einbahnstraße. Lol, Mann. Einbahnstraße steht für die Scheibe gestellt. Sehr gut, Depri. Man muss den Leuten zeigen, wo ihre Grenzen sind. No more, please. Yeah, we don't want any more trouble. Just shut up and step aside. And I don't want to see you in commercial. No more. Yes, sir. We are out of here. Und tschüss. Vielleicht habe ich etwas, was nur Heat wegmacht. Hochmacht. Taurina. Auch nicht schlecht. Ja, finde ich auch ziemlich gut eigentlich, dass er ihm das so gemacht hast. Saejima can enter manholes. You can access the underground routes from these manholes and go to various areas in Camera Show. Jawohl. Geht auch gar nicht auf den Rücken. Nein, nein, nein. Ist ja auch mies, zweispurig Straße, am Ende sogar vierspurig. Und wir machen nur so, dass da eine Spur ist. Nicht für den Gegenverkehr, nicht für ihn. Ja, dann ist es halt so. Aber manche Leute sind halt einfach so dreist und denken, sie wären halt die geilsten. Und fahren trotzdem irgendwo durch, wo sie nicht langfahren dürfen, weil sie meinen, sie dürfen das. Oder weil ein geiles Auto fahren oder einfach nur Ego groß genug ist. Oh, out here treasure hunting too. You can't just look at a treasure like you are better than it. That just isn't right. You've got to just focus on it. Be the treasure. When you become the treasure, you can hear it talking to you. Whispering sweet notings, sweet nothings that only another treasure can hear. You can first enter. Once you enter this module, step into the shoes of the main character. Might even discover something that you might not get to spot that piques their interest. Jetzt?
AP9774. Ist das vielleicht irgendwie so ein Easter Egg oder sowas? Was ist da? Höher geht nicht. Kawachuki. By the way, danke für nichts. Du hast mal 4 bis zu der Ampelkreuzung davor, ist sie vorgesperrt, dass man nur von der Ampel raus Richtung 4 fahren kann. Ja, ich weiß schon, wie eine einspurige Straße funktioniert in der Baustelle. Das ist nichts Neues. So, hab ich noch irgendwas gucken? Nein. Hallo. Finde die Doku noch. Ja, guck die Calls an mit Satellitenbild, aber hier war 1,30. Kurzsichtige Smartphone und PC. Achtung, der Warte, ich mach Dings an. Mainzer Mediziner, je höher die Schulbildung ihrer Probanden, desto kurzsichtiger waren sie. Das gilt insbesondere im Jugendalter und im jungen Erwachsenenalter. Also wenn man in dieser Zeit sehr viel gelesen hat, sehr viel Naharbeit geleistet hat, sehr viel PC-Arbeit hatte, dann wird man eher kurzsichtig, als wenn man sich im Freien aufgehalten hat. Wenn es so wäre, könnten wir also aktiv etwas gegen Kurzsichtigkeit tun? Ulrich Schaudig findet die Studie interessant, ist aber zurückhaltend mit voreiligen Schlüssen. Man befürchtet natürlich, dass dieses vermehrte Starren auf Handys, also das vermehrte Blicken auf Bildschirme, einen Einfluss hat. Bislang war davon eigentlich nicht die Rede. Wir wussten eigentlich nicht, dass das einen negativen Einfluss hat und man muss weitere Studien abwarten, um festzustellen, ob da nicht vielleicht doch was dran liegt. In einem sind sich die Mediziner ohne Wenn und Aber einig. Das Auge braucht Entspannungsphasen. Deshalb auch mal den Computer ausschalten und raus ins Freie. Ja, Auge braucht Entspannungsphasen. Das ist jetzt auch nicht... Für mich persönlich... Bin Doku noch. Alles klar. Ist für mich persönlich auch tatsächlich... True. Weil das merkst du dann auch, wenn du dein Auge zu sehr anstrengst, dann ist es müde, du hast Schwierigkeiten zu fokussieren, die Entfernungen einzustellen oder du kriegst Augenzucken. Das ist alles ein Zeichen davon, dass man zu viel vom Bildschirm gehockt hat. I heard one heck of a record topside something happened. Don't look at me, probably just some assholes in a bar fight. A likely story. You're new in town, huh? Well, just see that you don't bring any trouble down here. We don't have anywhere else to go, you know? I'm just pulling your leg. Take it easy now. Viel in die Ferne gucken, Augen gewöhnt sich nur noch an Sachen. Richtig. Deswegen ist es bei dir ganz gut, Chibi, dass du ja mit Hundi unterwegs bist. Ja, da kannst du viel in die Ferne schauen. Da kannst du richtig schön Discord sag ich schon. Handypause machen und sowas, Bildschirmpause. To Purgatory Underground. Na, da kommt er mal an einer ganz besonderen Stelle raus. Oft sogar. The hell is with this place? Jaha. Hier waren wir schon ein paar Mal. Dafür ist es schon zu spät. Augen sind da schon einmal. Ja. Ja, wenn kurzsichtig, dann ist das so. Ja, das wird man dann nur noch durch operativen Eingriff dann wieder hinkriegen. Und dieser operative Eingriff kostet ein paar tausend Euro. Lasern, richtig. Als ich meine Abbildung von der Bundeswehr damals bekommen habe, habe ich mir tatsächlich überlegt, meine Augen lasern zu lassen. Und dann habe ich gelesen, dass dieses Lasern der Augen für ungefähr 10 Jahre hält und dann müsstest du es nochmal machen. Und dann dachte ich mir so, nö, dann machst du es doch nicht. There you are.
Who in the goddamn? I've been waiting for you, Taiga Saejima. Ja, siehst du, dein Onkel macht die gleiche Erfahrung. Well, you've been looking for me, I've had my eyes on you. So, is there something you wanted to ask me? Yep. Closed. Und es besteht die Gefahr, dass du permanent erblinden kannst. Vergiss das nicht. Das ist der Grund, warum du dich nicht lasern lässt. Ja! Wenn es scheiße läuft, läuft es scheiße. Folks can call you some kind of info broker. That they do. I'm a dealer, and the drug I sell is Intel. Information on everything that goes down in Kamurocho eventually reaches my ears, one way or another. I have a network of informers at my fingertips, and surveillance cameras mounted all over town. I've got eyes in every nook and cranny. Time for some answers. So what's the deal with this purgatory joint? You know that entertainment area you saw as you came in? Kinda hard to miss. Well, I built it myself years ago. What you see, I created. Kamurocho's rich and famous come here from all quarters for the taste of the pleasures that they can't get above ground. We cater to every taste, no matter how decadent. Gambling, sex, things of that nature. Normally, potential clients are carefully screened before I let them in, though I've made an exception in your case. But these pleasures are going to cost you. Just be careful the place doesn't suck you in. Don't forget you're a man on a mission. You being here means there's something you want to know, something only I can find out for you. Yeah, I'm looking for Hideki Sasai, patriarch of the Sasai family, or at least he was back in 85. Know where he's at? I do, but my intel doesn't come cheap. Name your price. Let's say 10 million Yen. Das ist eine ganze Ecke. Blind wäre das schlimmste Sinnesorgan, welches ausfallen würde. Fühle, höre, schmecke, rieche lieber nicht als nichts sehen. Das fühle ich. Das würde ich auch so sagen, ja. Also sehen ist schon ganz schlimm. Nichts fühlen, nicht hören ist auch irgendwie scheiße, ja. Also so sinnesorganmäßig möchte ich ehrlich gesagt nichts vermissen. Egal was. Not a joke. I ain't holding that kind of cash, but you already knew that, didn't you? Boss, I wouldn't be much of an info dealer if I didn't. But you do have another option. There's something you can do for me instead. Yeah, let's hear it. Follow me. Aber die Welt noch sehen, das Wichtigste. Sackett, drink something. Hey Sackett, hi, how are you? And good afternoon for you? Ja, sauf was. Ich hab nur ein Monster. How are you doing, Sackett? And I need to do 5 curls. Okay, just a moment, please. What kind of place is this? Underground Coliseum. 1. Only VIP members are allowed to spectate the fights here. 3, 4, 5. I'm guessing you're not. Oh, exactly. I want to enter the exhibition Death Museum. I'm going for a beer. Right. Beer. I'm gonna drink some beer. I don't have any beer here. Lovely, lovely beer. Baby, haut's raus. Raushauen, Bier. Mach ich mal mit. Get that cap. Blue or white? You don't gasp. Blau, schön albern. You don't gasp? Sackett, what do you mean? I'm sorry, I don't understand. You don't gasp? Of course! TB chose the blue cap. You have no beer. No! Oh, you don't have any beer. I'm shocked. Yes, I don't have any beer here. Because I need a break. Because I need a break of beer. I have drank too much beer the last weeks. Almost every day, almost 2 or 3 beers a day. It's too much. I need a break.
Gasp gleich keuchen. Ich weiß, dankeschön. Exhibition Deathmatch immer. Deathmatch? Hey, that's right, a bona fide deathmatch. Not like that fake crap they show on TV. 2 fighters enter the ring, only one walks out alive. I'm not going to force you against your will. But if you can't pay, this is your only option to obtain that info on your old boss. Fine, I'm in. It's settled then? There's only one rule. Weapons and medicines are strictly forbidden during the match. Now I suggest you go prepare yourself. Come see me when you're ready to begin. Maybe I can learn some German here. Second, you can if you want. You just need to tell us. We are more than happy to help you. Drank the last race more than you in the whole month. Not worth, but feel free. Honestly, I love the language. Honestly, me too. And yes, I did drink too much beer, I think. Look, enemy attacks with the spirit of the black tortoise to increase your heat gauge. Golden Dragon Spirit. Fully charge your energy with the spirit of the Golden Dragon to fill your heat gauge. Nein, Katharina, ich kann jetzt nicht. Charging Tackle. Guard and knock away enemy attacks. Body, regard, heat. A sense of swinging. Head bashing. I take the swinging, please. Okay. Save point and let's go for the death match. Let's have the game. Last 2 weeks about 60 beer. That's way That's way too much for me. And I don't like to drink that much beer when I need to work the next day or whatever. Like, to me it always sounds like you're interested in everything. Yes, because why not? Of course I'm interested in everything. Or almost everything. Because you know you need to broaden your horizon. And the more you know, well, the more you know. Why not? So let's do the deathmatch. I take it you're ready to enter the Colosseum. I'm ready. Every time we speak we have a question mark after that. Alright, then let's go. Let's go for the death match. Like above your head. 第3632回田室町地下闘技場トーナメントここで優勝者のエキシビションデスマッチを行います Exhibition no death match no to the mass. Müssen wir für Circuit wohl Deutsch sprechen, Leute. Okay, we are speaking German for Circuit. 25年前たった一人で敵対する組織に立ち向かい18人もの極道者をこの世から消し去った伝説のヒットマンヒットマン裏切りと復讐の脱獄囚冴島タイガー赤コーナーよりチャンピオンの入場ですこの男が闘技場に姿を現してから約半年間百戦無敗 Oh, this is a wall of a man. 地下闘技場現チャンピオンイワン・イブラヒモビッチ Der Ivan, Junge. Verprügeln wir die Scheiße aus dem Ivan da raus.
特別ルールで行います。この戦いにドローはありません。どちらかの死をもって勝敗を決める非常のデスマッチ。Yakuza WrestleMania now. Oh. I really would like to see a WrestleMania game. A good WrestleMania game. Or watch a WrestleMania show again. Oh, I'm not even fully healed. Oh, that's bad. Oh, that's bad. In your face, bitch. Aua. Oof. Aua. Aha! Oh. Yes! Nice move. Level up, boy! This cap can't take him full. You can never take him full wheel. Yes. Let's go! We already finished. Did we accidentally kill him? Oh, sorry. Do it. Große! Guck mal, den Bratensülze war schon wieder Hunger. Bratensülze? Fresse. Oha. You just want to see his direction. Noch 48 Stunden, ich habe auch Hunger.誰や今俺に一人増えても問題ない言うたやつはお前かお前かお前ら殺せ殺せ言うてるけどもやなこん中でほんまに人殺した奴がおるんかこらええか教
教えといたるわ。人を殺すっちゅうはな。人を殺すっちゅうはな。ごっつ怖いもんなんじゃ。25年前のあの日から俺は毎日必ず夢を見る。18人殺した日の夢や。殴った奴の方の感触、骨が砕ける瞬間の音、悲鳴、死んでいった奴の顔、全部が事細かに夢に出る。死んだ人間の家族に申し訳ないとか、そんなんは当然思う。そやけどな、そんなもんちゃうね。人を殺したらな、殺した人間は恐怖から逃げられへんね。毎日怖い思いせなあかんね。それがどんなに苦しいことかお前らにわかるか。くだらんこんな勝負は。俺は降りる。Such a sensible guy. Didn't expect this. So, speichern, ja. Kurz mal lesen, was ihr geschrieben habt. It's been 48 hours. Just a guess. Is a few available the next geht schon wieder. Yes. Yeah, my last food was finished about 9 and the message from my coworker, so I had no time for eating something and today I was just too lazy. Was buying food at 7:30 p.m. Should eat, so it's super important. The Oath of Brotherhood, Chapter 4. Work outside at with no shadow. Then you only drink and don't get hungry. You're starving. Second, I would be so much starving like him, like you do. I need something to eat till the next morning when it's, I don't know, 10 a.m. or so. Till then, I need to eat something. Right. I had a feeling you weren't just another psychopath. If you're concentrating on your work, you won't. The hell does that mean? If you had killed Ivan, I would have denied your request. Excuse me? People come here to see blood, but letting my prize fighters murder each other would be bad business. I believe to see there's some humanity left in you. Get to the point. I'll tell you what you want to know. Where Zaza is. Where Zaza is. The deathmatch back at the Underground Coliseum, it was a test. What's that supposed to mean? I want to see how you act under those circumstances. I hope you don't hold it against me, but it was necessary. Relax. Ivan will survive. Hell, he will be back in the ring in a week or at most. But for now, he's in the hospital. That was quite a beating you gave him. At least I know he's alright. Now, as for the requests about your Patrick's fate following that incident 25 years ago. After Zazai stepped down in 1985, the Ueno Cyber clan put a hit on him, forcing him to go into hiding. Several months later, someone brought him down here to Purgatory, but he was barely clinging to life. He's been living on the streets since then. What? You're telling me Zazai-san's still alive? Yes, it was all we could do to keep him from dying. He's homeless now, but he's still in Kamurocho. I see. That said, what? He's probably, how shall I say, not the man you remember. I'll have him brought over here right now. Here. Yep, that's right. Bring him in. It's where I work indoors mostly. Me too. And it's much better walking indoors than outdoors. At any weather, you know.
That's him. So every time outside. Do you know who brought Taiga down here half dead a quarter century ago? It was Goro Majima. Oh, sounds awful. Just deal with the elderly. That's very good, Sackett. We need more people like you. What? I can only assume Majima was trying to protect us from the ruined cyber clan after you were gone. Ah. Oh. Is that thy son? Move to Germany, nobody would do that here. Not enough people are doing this kind of work, Sackett. You would be welcomed with open arms here in Germany. 島です。今帰ってきました。無駄だ。もうこの男に自立した意識はない。いくら話しかけても反応することはない。親父、俺です。帰ってきたんです。親父。さあ、親父。He's remembering. And everyone is surprised. Gotta get on bubble to learn German. Let's go! Bad good job when you know the money you have to work for the second no vacation. Da weint der gute Mensch. Ja, er ist ja nicht einfach so ein... Er war 25 Jahre im Knast, das heißt aber nicht, dass er keine Emotionen mehr hat. Ja. Sounds like here. But, second, you get very good health insurance here in Germany. Not like in the USA, where you just have to pay for fucking everything. Had some time to take it all in? Yeah. I already. Thanks for letting me see him again. A deal is a deal. So, what will you do now? There's one more thing I gotta find out. You and Majima. Yeah, I gotta know what really happened back in 85. I wanna hear it straight from his mouth. Have I spent half my life behind bars for nothing? I can't go out without knowing. That reminds me. You broke yourself out of prison, right? It would seem the police are hot on your trail. I heard they got wind of you being sighted in Kamurocho. The city's crawling with cops right now. Shit. You would better lay low until things calm down. You still have that hideout, don't you? Yep. Then wait it out there for a while. You should be safe from the police as long as you stay on the ground. You look big enough to handle a manhole cover. Use those to access the servers and you'll be able to move freely. Right outside here, there's an entrance to an underground passage. I'll take you to one of Kamurocho's manholes. I suggest using those manholes wherever you find them. They will help you get back to your hideout undetected. Gotcha, thanks. Sold! Very good. And with those exploding gas prices here, you better walk to your job instead of driving with the car. That's more connected underground, I'll get back to them. €2 a liter. Yes, it's pretty expensive at the moment. And won't get better. The florist said something about passing underground to get back to Kamurocho. Yes, can I do something here? Maybe? Collecting some locker keys? I think I saw something white shine on the floor somewhere. Examine. As again, so. Ukraine. 6 euro a gallon. We are all in system, guys. 20 euro per liter fuel. That means 231 US dollars for 0.25 gallons. This is very expensive. Shop. Can I go inside here? No.
Aha. Like $9. Yep, crazy, and that's mostly normal here. And second, that's not the only point. It's getting even worse. It's getting worse, and it's getting worse, and it's getting worse. I need to exchange all the trash I'm collecting. We are scammed. Rip my car. You don't need a car here in Germany. You can go everywhere by bike and by bus or whatever. If you're lucky enough to have a good connection. Nobody's doing something. I want the same shit like before. Indeed. Back in 2010 we complained about 120 per liter, and now we complain about 220. And soon we are complaining about 320 per liter. Woohoo! And we try. Hey, wait, Saejima-san. Who's this guy? Just watch the fight. It was impressive how you withstood all the pain. I was moved. And it's raining, by the way. Woohoo! Who the hell are you? Oh, sorry. My name is Sodashi. I run a dojo in the neighborhood. Well, what do you want with me? To tell you the truth, I was hoping you could help me with something. Help ya? Yes, but let's talk about my dojo. That way you can see it for yourself. It's really close by. Do you have a little time to spare? Follow the dojo. Ripped balls. Fine, but make it quick. Great. Woohoo, just follow me and we'll be there in a jiffy. Rip at the balls, sir. Rip at the balls. Rip at the balls. Hey, this place ain't bad. I knew you would think so. I put all of my hard-earned savings into making it this way. It's always been my dream to run my own dojo. Impressive, but there ain't no one here. That's the problem. The truth is that I only have one apprentice at the moment. One. That ain't enough to wash the floor. Exactly. It's a good location though, and there were a good number of apprentices at first, but everybody quit within days. It's probably my fault because I'm no good. No good. Yeah. The truth is, I'm a terrible fighter. I've never even won a single fight, not even once. Well, so how the hell do you train your apprentices? With my theory on fighting. Wow. Now it sucks balls. Yeah. And our green politics just want that we pay €5 or more per liter and get our assets into electric vehicles without the possibility to load it everywhere. Because our electricity net is just bad. That rounds it pretty much, yeah. We have in northern Germany, we have lots of wind energy and solar energy, but very, very much of wind energy. But we don't have the electrical infrastructure to get this electricity to everywhere. We don't have it. So we are selling it to other lands, countries. I don't know. It's not that. I mean, there are very much problems. There are many problems in the politics and in the energy politics and everything. And now with the Ukraine and Russia, it doesn't get better. I don't know. Germany sells everything. System is hungry and more hungry. Yeah, pretty much was TB says.
We are exporting everything, literally everything, and I mean, it's kind of hilarious because our green politics, like Tiberius said, they want more and more renewable energy, which is not bad. But because of our bad electrical infrastructure, we need to buy electricity from other countries, which are producing this electricity with nuclear energy or coal or whatever, which the green politics don't want. This is stupid. Whatever. I don't care. I just want to play games. Theory on fighting. That's right. For years I've been conducting thorough research on how to become a stronger fighter and defeat my opponents. Nobody can beat me when it comes to theory. I've come this far just by believing in my theory. As long as I follow it, I know I can train a great apprentice, even if I myself am weak. But it turns out no apprentice will trust its weak teacher. It's just a matter of time before this dojo is forced to close its doors for good. I've done my best to follow my dream of training a champion, but to no avail. See, I bet it's hard having your dreams crushed after building such a fine dojo. Yeah, and that's why I've asked you here today. Saejima-san. Would you work with me to help my train apprentices? Me? Yes, after watching you fight at the Underground Coliseum, I knew you were the one I've been looking for. You're not only a great fighter, but you also show compassion even to your opponents. I'm sure apprentices will look up to you. Do you have sun there, like for solar panels? We have sun. We have a lot of sun. And we have even more wind. So we have a lot of wind energy systems. Plants. Wind energy plants. But like I said, we have very bad infrastructure. So we don't get the electricity from the wind energy plants into our system. That's why nothing changed. Nobody cares, like Mighty. Oh, I do care. But not today evening. But just as mentioned before, Germans are still a bit stupid. Of course, I'll support you the best I can. Please, please. Saejima-san. You can't give up now. Help him, of course. Fine, I ain't making no promises, but I'll see what I can do. Thank you. You won't regret it. And now, Saejima-san, I formally welcome you to Sodachi Dojo. Hey, Sensei. Stubborn. My dog have to shit, be happy. Have a good shit, doggy. Incredibly stubborn. This is very true too, yes. This is a student. Oh, Hide-chan, perfect timing. Please let me introduce you to Hideo Sugiyama-kun. Hide-chan is my dojo's one and only apprentice. Hide-chan, this is Sayumi-san. He'll be teaching here for a while. He's an amazing fighter, and when I say amazing, I mean out of this world amazing. Oh, that's great. Nice to meet you. I'm Hideo Sugiyama, but you can call me Hideo. I look forward to being your student. Nice to meet you. Now, how about we get to training right away? Our goal is to make Hide-chan the champion of the rookie tournament. Rookie tournament? What the hell is that? Oh, sorry. I didn't explain it yet, did I? The Coliseum holds regular tournaments that are only open to rookie fighters, with the purpose of finding the next star fighter. Winning the tournament will earn you recognition as a full-fledged fighter and the opportunity to enter other tournaments in the Coliseum. Underground Coliseum fighters are the true cream of the crop. Since the rookie tournament is full of rookies who hope to become Underground Coliseum fighters someday, the fights are always fierce. Huh? They didn't have that when I fought. I heard you were specially nominated. People with astounding strength and a good record are nominated and gain immediate entry. By the way, if you win the rookie tournament, both the fighter and the dojo receive prize money. If I had that money, I'm sure that would be able to renovate this dojo up quite nicely. I get it, like killing two birds with one stone, right? Exactly. Well, that's enough explaining. Let's get to work.
We select green politics to go green, but at the same time our green politics are those who impede the ongoing in green energy. It's just stupid. To be fair, all governments are corrupt to some degree. Indeed! Second, indeed. That's what I'm thinking too. And we say in Germany, wie ein Fähnchen im Wind. Yes? Wie ein Fähnchen im Wind. Like a flag in the wind, you know? Like the wind goes. We have rules for windmills that say they have to be at least 10 kilometers away from the next village, and then a minimum of 10 the height of it to build to the next. I'm looking forward to training with you, Saejima sensei. Because the windmill is loud and make you depressed. Yeah? You'll be in charge of arranging the training menu. This menu has 4 regular slots and 1 special slot. 5 slots equal to 1 turn. Choose a special slot for now. You'll be in charge of selecting the regular slots. If you're done, press begin to begin training. Sure, you'll like to get the hang of it once you get started. Okay, train your apprentice and have them win the tournament within 50 turns. The sooner they win, the better the prize money and the evaluation. You can earn the most prize money by having your apprentice win within 15 turns. After that, the amount will start to increase every 5 turns. Train your apprentice efficiently, so I'm able to win in as few... Okay. Oha! That's your organic fan. The ones here are ungodly loud. Yeah, they're not quiet. They are not quiet. That's much I can say. So, this is a newest mini game. In the other games, we had to train our cabaret club girls, but this time we have a fighting apprentice. This is something very new. Training menu 1. We need road work. 3. Punch training. 4. Kick training. Begin. Power and technical up. And power and speed up. Very good. According to Sorashi's plan, it's time for a meeting with them. But I ain't the meeting type. How about we do this over drinks? Okay, I would love to. Sounds great. We can talk over drinks to develop a relationship of trust. This is fundamental principle of my theory of fighting. Right, let's go, Hideo. Of course. Huh? What about me? Huh? What you want? Oh, nothing. Don't worry about me. I have a good time. He thought he would come with them. Well, same thing, we build windmills in the North Sea, but the Germans are against it to build some cables from the north to the south. The south could get some of the green electricity too. Instead, North Germany exports electricity and South Germany re-imports it. That is Germany for you. Ah, nice cold beer is the best, especially after a hard day of training. Got that right. So tell me, why did you decide to start fighting? The reason I started? Well, it's not a very noble reason, but just tell me already. I did it to get a girl that would like to notice me. What you talking about? There's this girl named Mayako-chan that I've had a crush on for a while. She's really cute and sweet. If possible, I would like to make her my girlfriend. But I'm not very special and I lack confidence. She's sure to say no, even if I could ask her. Same, nuclear plants in Germany have to shut down because politics is against it. Our neighbors France and Czechia have built new ones on the border to deliver enough power to us, because they can't export that much as we need. So I want to get stronger and gain confidence in yourself. Exactly. I want to become a man that's worthy to be by her side. I start fighting to gain the confidence to ask her out. It's an impure reason, right?
the reason ain't important. No, the reason you started ain't important. It's what you do afterwards that counts. Follow through on what you decide. That's what men do. If you really like that girl, give it everything you got. Show her what you can do. Saejima-san, thank you. I will train hard so that I can be proud of who I am. Looks like he's pretty motivated now. Guess I can give some good advice sometimes. Welcome back. Did you have a good time? It's important to develop trust, so make sure to take your apprentice out for drinks again sometime. The greater the trust, the more the apprentice listens to you, meaning more efficient training. Try building a good relationship with teacher. Learn the skill willpower. Okay. That's it for today, I'm gonna tell you. Teaching's a lot harder than I expected. No worries. You'll let the hang it off in no time. Just keep doing what you're doing. Who's that sleeping over there? Is that one of your apprentices? Oh, that's Fukushi Ochiai-kun. He doesn't pay the monthly fee, so he isn't an apprentice. Seems like he just likes it here. He comes by to take naps during the afternoon. Don't worry about him. Okay, he's a bad guy, but he's definitely not a nice guy either. Fukushi Ochiai, huh? I wonder what he wants. Well, enough about that. Thank you very much for your time today. Come by to train apprentices whenever you want, just like you did today. We're always here at the dojo, so feel free to stop by anytime. Please. Also, if there's anything you didn't understand, just read the Sodashi notebook on the bench over there. Explain everything. Thank you very much. I mean, we burn Russian coal, gas, and oil to get power. But out CO2 for that shit, and the green nuclear power has to shut down for the Germans. So I understand your government refused to keep things in Germany that will help you with power usage, and instead sells it to other places, then buys it back, correct? Yes, Circuit, that is correct. Alright, see you next time. That is very correct. Can we do another training lesson? Going to... Yes, I want to train you. Can you start training or no? Start training. Let's get started. Fighting 3 Part 2. Mastering finishing moves. During this session you can teach apprentices finishing moves that can sway the outcome of a match. Teachable moves will be added to the list accordingly. Just select the move that you want to teach your apprentice. These moves can usually be taught in one training session. 2 sessions may be needed as each apprentice has its own strength. Also, the number of finishing moves that you can teach will increase as you learn more moves yourself. For an apprentice to use a finishing move during a fight, you must have the move equipped. It's your job to instruct him when to use it. However, for some reason apprentices don't feel trusted when instructed to use finishing moves, so trust decreases a little with each use. Or use finishing moves at decisive moments. In general, just believe in your apprentice and watch over them during the map fights. Teaching your apprentices your own moves is like a father transmitting knowledge to his son. This is the most exciting part of teaching. That's how the threads of history are spun. Ah, that's so moving. But now it's time to start weaving our own history. Okay. What has this world come to? This is what I'm asking myself every day. Every day. I just reactivate the nuclear plants we have, and suddenly we don't need any coal or gas from the ocean. Prices would put down such straight up. The problem regarding nuclear plants is they are nuclear. That is the basic problem. Yes, finishing moves. Willpower, the plant will get back much more. Die Hard Spirit. Will be enhanced if the opponent has more stamina than the apprentice. Or this will decrease if the opponent has. We don't have any finishing move. Go to status. Todashi's comments. Train, train, train.
Nee. Begin. Alright. Then I'll go ahead according to plan and teach her a big finishing move. Same with the COVID shit last year. About every third to fourth, our big politics got corrupted with those FFP2 masks. First, no, you don't need masks. Then, okay, put something on your mouth. Then you're outside. Then in to our politics, hey, you get money for every sold mask. Which move should I teach him? Taiga suplex. Okay, let's get started. 1 hour later, you have to buy FFP2 masks, and your clinic said I don't have enough for emergency because everyone needs to buy them. Oh, good. You did it just right that time. Now don't forget what you learned. That's the end of Fighting Theory Part 2, Mastering Finishing Moves. I'm glad you were able to learn it. Takes talent to remember such a hard move in one training session. Wanna keep going and try to learn another? Yes, sir. Yeah, you better do. What? You're kidding. Not 2 in a row. You learned Taiga Suplex SP. Very good. Another one. We are making a master exploder here. Waiting for you, shall we start our training now? Let's get started. During sparring, you're able to exchange direct blows with the apprentice. Even an exceptional teacher cannot gauge a student's growth by watching alone. Experience your student's growth through sparring. Also, don't take it easy on them. Show them your true power if you want your apprentice to grow as fighters. Teach an apprentice engaging in fist-to-fist communication. Now that is a beautiful sight. Lions, the king of all beasts, are known to push their cubs off cliffs. Do you know why? Because they love them. That's why. Well, Saejima-san, show apprentice how much you love by using those fists of yours. Training menu. Stretches. How about ground training and strength? Very good. Time for sparring. I'm grateful that you're willing to work directly with the apprentice. It's absolutely raining outside. Thanks God that I had an umbrella. No rain here. Clear sky and shining stars. You must have the only rain. Yes. We have rain here too. But Tiberius and I are living in the same city, so... if he has rain, I have rain too. And it's very good. Give it everything I've got. Sparring match! In your face. Well, that was a great fight. How was sparring with your apprentice? He certainly got beaten up pretty bad, but it seems like it was a really learning experience for him. Couldn't ask for anything more. That's how the teacher-apprentice relationship will go deeper, so make sure to keep sparring. It's a quick way to learn, and I just can't watch. Very good. Punished a little boy. That wasn't a punishment. That was... I don't know what that was, but it was... a torture for him? Tormenting the apprentice. Not the puppy! Wrong chat. Shortly AFK, my foot wants to exit. Okay, DP, have fun. Stop training. Yeah, let's get started. Resting will allow apprentices to recover the stamina that they lost during training. Rest can be selected for both special and regular slots. Make sure to rest frequently. Pushing your apprentices to train when they are of little stamina may lead to injury.
Once injured, apprentices will not be able to do anything but rehabilitate. Gradually weakening each ability type, so be careful. Training fighters is like the epitome of life. Train hard, allow for proper rest, and don't push too much and follow an efficient plan. Or else you will end up like me, full of debt and suffering. Ha! Funny. Okay, Skills Efficient. Just train. Punch training. Punch training. And even more. Punch training. Alright. I was about to listen to Soltte and take a rest in this time. It's a great idea. Let's rest. Because I'm worried about Hide-chan's condition. That's why. Weil ich rein, der Junge hat Stoffdarm, schickt was hinterher, kommt alles raus. Wie so ein Hase. Guga, Guga. Ja, ja. Auf der Matte schlafen. That was a great nap. How was it? To learn the importance of rest. Resting is vital. Let's make sure to get as much rest as we can. Next training session is an exhibition match. That... Ah. Next. Ich will jetzt eigentlich zu diesem Tournament kommen. It's time for Fighting in Theory Part 5. That means it's time to participate in an exhibition match. Proximity. Exhibition matches are like practice fights. They are a perfect way to test out our skills before entering a real tournament. You can earn reward money by winning exhibition matches. Then you can use your money to enhance the dojo facilities. The total of 15 types of matches. The level reward and time requirements for joining the different match. Your ability level increases regardless of whether you win or lose, so fight often, but trust will decrease a little if you lose. If your apprentice has a finishing move equipped, you can instruct him to use it during fights. Finishing moves can turn fights to your advantage. However, finishing moves are a double-edged sword. Using them will reduce your apprentice's trust. Only use them when you really need to. Enough about the details. Seeing is believing, right? Let's go ahead and arrange a match. You will be competing in a brawl fest. This match for hot-blooded street fighters. I think you should do alright. To instruct your apprentice, use the finishing move, equip him, and charge the finishing gouge on the bottom left. However, as I said before, ja. Du lass den Bengel doch endlich mal kämpfen. Warum haut er nicht zu? Komm, Finishing Move. Natürlich habe ich nicht gedrückt. Oh. Wie der einfach verliert, der Sack. Wieder da. Willkommen zurück, Depri. Also wir haben das Match verloren und wir haben einen Finishing Move gemacht, der nicht geklappt hat. Pathetic. But there seems like a bit upset about the whole thing too. But don't lose sleep over it. It was actually a good practice. Let's just train harder and get revenge. Ja. It just needs more training. Next session we'll be in charge of designing special disorders while trying to join into champion. Thank you. Voll gerne. Start training! Special.
School training? So you're going to observe the apprentice's level of independence. Alright, you can choose your own training routine. Just don't go slacking off. Got it. I'll do the best that I can. How was it? You learned anything? It went terribly. I spent too much time deciding on what to do, and then before I knew it, time was up. That didn't go so well. Okay, next one. Rest is very important. Noch ein Rest. Beginn. Wie gut kann dein bayerischer Dialekt noch? Semi-gut? Schlecht? Also ich kann ihn nicht sprechen, aber verstehen. So, wir müssen jetzt auch irgendwas für einen Trust machen. Ich hatte jemand im Discord nach einer Übersetzung gefragt. Ich bin nicht sicher, ob ich 100% richtig damit. Ja, hau raus. Zeig her. Mal kurz hier. Discord. Wo wäre ich denn hier markiert? Münchnerisches Tramborn, Reinigungswahl. Keine Ahnung. Neudeutsch und Bayerisch stimmt was nicht. Keine Ahnung, ich habe irgendwas. Münchnerisches Tramborn, Reinigungswahl. Keine Ahnung. Irgendwas zum Saubermachen. Okay, er braucht Dash. Wir dashen erstmal eine ganze Runde. Und danach machen wir ein Meeting. You got a hobby or something? A hobby, if I had to choose, I would say listening to music. And a bad hobby. So what kind of music do you listen to? Lots of things, really? But I guess I'm really into techno. Techno? What's that? Huh? Saejima-san, you mean to say that you don't know about techno? Never heard of it. I used to listen to traditional Japanese ballads and folk. You know, I had an impression about you. Singers of Japanese ballads and folk have real soul. Just listening to them gets me motivated, you know? You should try listening yourself. Maybe I will. Hearing you talk about it makes me want to listen to it. I think I'll try listen to some traditional Japanese ballads before practice. I think it's motivated now. Ah, haben wir also die richtige Antwort gegeben. Sehr gut. Learn the skill Moody. Ground Rust ist das Wahre. Also wenn du das meinst, was du ab und zu in den Streams anhast, dann, oh, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Bild 2 ist deine Antwort gewesen. Warte mal, ich guck mal nach. Es wurde zugeschickt, also was würde denn quasi, wie soll ich sagen? Ein altes münchnerisches Tamponritzenreinigungsleib? Und das davon meinte er aber. Ah ja, interessant. Okay. Der hat ja noch irgendwie seinen Skill. Moody. The precious Moody joins us when that's turned of attacking by increase. Das hört sich gut an.
Okay, wir machen jetzt mal... May decline. Machen wir mal Ground Training. Und dann machen wir... Keine Ahnung. Sparring. Braucht viel Stamina, ja, aber alles andere geht auch sehr viel hoch. Streame SM-Rande nur noch sonntags mit DNB. Vielleicht bei Sonderfilmen wie Race am Abend kann es sein, dass es vorkommt. Okay. Kann jeder wie er mag, ne? Musik muss nicht jedem gefallen. Boing! Einfach mal umgeraubelt. Ja, mein Vater schon. Ouch, ja, okay. Alles hoch. Sehr gut. Dann machen wir noch einmal Trainingssession mit Ausruhen am Ende und dann schicke ich noch mal in einen Kampf rein, glaube ich. Dash. Lecture. Stretches. Turn your mood. Tune your mood. After repeat hard workouts. Okay. Dann machen wir mal nur Stretches. Und dann so neben Meeting. Das Mut ist ja mal so richtig hoch. Sollte auch nicht, weil es sind ja nur für mich. Wenn ich wieder Pech. Richtig. Oh, wow. Ich vergesse. Ich weggedrückt. You're pretty much the only person that I have to ask about things like this. Please remember you gave me a chance here. So I want to know how about your last George. All I gotta say is, I love you. Make me a breakfast every morning, woman. Ask you for daughter's hand in marriage. Hey? I love you. Second one? I was thinking about the second one too, but I thought this would be a bit too much. Come on, I'm sorry you were a little late. If I had seen your choice, I would have taken it. Yeah, that's it. It's best to say it in a manly and straightforward way. I love you. Like that. Oh, it really does feel good when I say it so directly like that. And exactly what I meant, but... Oh, well. Next time. Okay, he has a good mood. He has a bit of trust. So let's give him a practice match. We need technique training. And kick. And what is this? Shuffle zone. Match opponent is unknown. Held frequently. Shuffle zone. Let's take the shuffle zone. So we'll be competing in shuffle zone. The skill levels of the fighters in this match are unknown. So instruct your apprentice to use the finishing move, equip him with the finishing move, and charge the finishing gauge on the bottom left. As I said before, finishing moves are double edged. Yeah. I know this already.
Tanimura. Video, let's go! Lol. Finish him! Fight him! Do something! If he is that bad, I don't use a finishing move. Doesn't make sense. He hit him! Woo! Very good! Do the finishing move. Oh yes. Okay. We have lowered our trust for nothing! Very good, Hideo! You suck! Just as I thought you, yeah. So close. Not even close. In die Fresse. Immer mitten in die Fresse rein. He needs more training! Okay. We are doing what work? Max stamina. And then rest. Ha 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 ha. Let's get some rest. Can I skip this? No, I can't. Not even fully rested. Das ist Hideo Kojimas Sohn. Meinst du? Nur weil er Hideo heißt? Weiß ich ja nicht. Weiß ich nicht. Dato Trainio. Sorry. Sieht auch so aus. Woher willst du wissen, wie Hideo Kojimas Sohn aussieht? Okay, Google wahrscheinlich. Oh, nice. Sieht aus, deswegen können wir das. Ach so. Mann, ey. Jetzt kämpft er gut, ne? Aber wenn er dann in einem Trainingskampf ist, dann suckt er Balls. Better get good, son. Very good. Everything up. The training fight is a very good way to raise his stats. Sparring. Balls of steel. He's trying to get good. He is trying, yes, but he sucks still. He's even worse at fighting than me. Wow. Woo. What?
stomping on him. Okay, he needs a rest. That's okay. Give him a rest and then another fight. Training menu. You need rest. And then you need punch training. And even more punch training. And even more punch training. And solo training. Or maybe a meeting. I was about to call it quits, but I'm going to drink. Later. He wants to be Duke Nukem. Oh, then he needs a lot of training. Once I get a girlfriend, I have to take her out on dates, right? Guess so. If Mayako-chan becomes my girlfriend, where do you think I should take her on a date? Disco dancing! Discos are popular. No question about it. Disco fevers till morning. Sounds good, right? Disco. Oh, you're talking about the clubs. Yeah, that may actually be a good idea. Mayako-chan does like music. Club? What is that? A disco is a place where you go to dance. Didn't you know that? I don't even know where to begin explaining. Never mind. I got it. Thank you for the advice, I guess. Maybe the movies were would be the better... Yes. Movie would be the better advice, I think. Start the training. You don't need rest, you need strength training. And then we need solo training. Let's see. What was it? Went terribly. Oh. You suck balls. I would say we are doing something different. Rest. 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 Brawl Fest. Exhibition match for tough guys that like to fight. Held frequently. King of the Mountain. Level. Oh! Brawl Fest. Match for Hotline Street Fighter. I think you should do alright. Yeah, finishing moves are sucking. Because it's decreasing our trust level. Let's see what he does. Wow, that was a good move. Before I do ein neues Projekt anfängst. Was hast du denn? Da war mir Ring of Red lieber. Oh nein. Aber ich bin ja auch derzeit in der Mini-Story. Das ist ja so ein Minigame nur. Das ist ja nicht die Hauptstory. Oh nein. Was heißt oh nein? Oh, der war gut. Er hat gewonnen! You did, you won the match. It seems like Hichan was able to further refine his skills in the fight too. No doubt about it, I'm definitely more confident in myself now. Thank you, I'm going to keep on working hard. It's not popular with the girls, but at least he has confidence now. Keep up the hard work. Oh, the funds. Very good. But we can dojo status. Turns past 17 turns. Enhance failures. Oh! We don't have enough money to do anything. Okay, some rest. And then... punch. Kick.
round tournament. Now it's time to participate in tournament and try and use everything at your front. Okay. And change and improve everyone. Okay. Das eben jetzt mal. Sage ich zu ihm dazu. Man hast du eine Leitung manchmal. Ja, ich habe eine lange Leitung manchmal, das ist richtig. Wir machen mal die Finishing Gorge fertig. So, für den Fall. Let's go, Hideo! Do it! Yes! In your face. Merkbar, als ich eine lange Leitung auf der und ich hätte kurz in der Hose. Haha, haha, haha. Yes! Next one. Ui. Ja, der ist hart im Leben, der Fuku, der nimmt ja kaum Schaden. Ich mag das Martial Arts in dem Minigame. Das sieht so gut aus, finde ich. Also es ist recht flüssig und auch ich finde es schon ein bisschen echt. Also nicht irgendwie so dahergezogen oder so. Hau ihn! Oh! Ja, nice! Woo! That is our Hideo! And the next fight. How many fights are there? Egal. Boah, der hittet. Wird das? Mach ihn fertig. Mach ihn fertig. Nicht fertig machen werden lassen. Dann mach was halt so. Finish him. Fatality. Hideo wins. Very good. Great fun. Now we can go on further with our main story. Right, I did it. I'm a champion. I can't believe it. Congratulations, Hide-chan. Good job, Hideo. Thank you so much. Feels amazing to achieve something with my own two hands. I'm so happy. Do you think it would be okay if I screamed? Huh? Yes, it's okay. I've always wanted to do this. It's so good. We're much better now. Well, alright then.
Wow, I've never seen Hina-chan like this before. Well, how about the three of us got out to a celebratory thing? Yes, let's go. Let me join you today. They're saying, let's go, the three of us, and then he goes alone. That was fun celebrating our apprentice's victory over drinks. That's the best reward a teacher can get. You got that right. Great job, Hideo. Thank you, both of you. All thanks to you. I was nobody until you made me into the man I am today. Thank you. We didn't do nothing. You won the fights yourself. You gave it all and you came out a winner. Saejima-san, have some confidence in yourself. And now you got the balls to ask that girl out. You're right, I feel like I can do anything now. Oh, stop it. Huh? I recognize that pretty voice. That's my love, Mayako-chan. Masako-kun, not here. People will see us. I don't care. I love you, Mayako. You're the only girl for me. Oh, Masao-kun, I'm looking forward to another fun night tonight. Oof. Of course, tonight I will be just the two of us, Mayako, Masato, Fever, baby, ha ha ha. Oh, that's a kick in his Hideo's balls. Don't worry about that, Hideo-chan. We'll make up half of the entire planet. You'll find someone new really soon. Sure of it. Bye bye. Hideo-chan. Talk about bad timing. Hopefully he doesn't get all down about it. What did I say? I'm talking about Hideo-chan. He's the definition of gloomy, wimpy, shy, timid, and hopeless. Of course he's gonna take it too hard. He'll be out of it for at least 2 months. Worst case scenario, he may even quit fighting. All we can do is cheer him up. Let's head back to the dojo for now. 1, 2, 3, rah! Hideo-chan, you ain't depressed? Of course I am. But sitting around and talking about it isn't going to change anything, is it? I'm going to work hard until I get strong and become more confident. And then someday I'll get an even better girl. Hideo. I still have the potential to become an even stronger man. And to realize that potential, I have to train. That's the only way. Am I right, Saejima-san? Hey, right on. Hichan used to be so negative, but look at him now. He's become so mature. He don't need my help no more. He's a fine man now. You're right. I'm so lucky to have the best apprentice. You're a cool guy, Hideo-chan. Too cool. That's a lot of money. And he is grade A now. Complete. The first pupil. The master in training. Trophy earned. Dojo's rank has increased. Very good. Excuse me. Is this where I can find the Sodachi Dojo? And the next one. Yes, can I help you with something? If you're selling new papers, we are not interested. Not selling anything? I came to ask if you could be an apprentice at this dojo. Do you have any room? And apprentice? Saejima-san, did you hear that? We got a second apprentice. Oh, what's your name? I'm Takehiro Ehama. I worked in an office until a little while ago. I'm embarrassed to say it, but I have no fighting experience. It's no problem at all. I don't have any either. What? Are you joking? I'm beginning to have second thought about this place. Relax, we have training champions here and I'm the teacher, not him. Oh, that's a relief. It's a pleasure to meet you. My name is Sodachi and this is Saejima-san. Shall we go ahead and start training then? I didn't bring anything to train in. What should I do? No worries at all. I have everything you will need. Let's go ahead and you get changed. What the hell? It's an original Sodachi Dojo masked man set. Everything was ordered and made specially for the dojo. Man, what a good investment. That's exactly why the place ain't got no money. You don't have to wear that, you know. Ain't it embarrassing? Actually, I feel surprisingly good. Like I'm a new person. This works for me. Of course, he looks like Rey Mysterio now. Great, I'm glad you get what a great outfit this is. Now we are getting in the groove. Introducing the one and only Sodachi Dojo masked man.
Quit training. Bye bye. Save the game. And then continuing with the main story. Save complete. Wow. Ho, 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 ho. Been out here in a while now. Let's hustle on back and hide up without the coppers following me. Skimpelt. Hier nicht. Return to your hideout without being seen by the police. It's game over if spotted, meaning you will lose all progress in the last save. Treat carefully. Oh, glad I'm saved. I'm so glad I just saved. Come watch out tree hugger. Got 20 pieces of trash around the city. No time for this. Why now? Come on for sure. If he sees me, he's sure to come on and move carefully. Okay, then go to the rooftops. Shouldn't be any cops around here. By you. Glorious man. Good, my beloved people. I'm going to impart some knowledge to you as well. And grab it to your heart. The earth is turning even if you speak. Yes, sir. Thank you so much. This is true wisdom. You, have seen there. The earth is turning even as we speak. Was war's eigentlich nach Yakuza Gulewami? Nach Yakuza 4? Höchstwahrscheinlich Yakuza 5. Oder ich spiele Front Mission 5. Könnte auch sein. Ich glaube, nach Yakuza 4 spiele ich Front Mission 5. Das wäre eigentlich eine ziemlich geile Idee. Oder was anderes. Great, aren't you? Ich meine, nach dem letzten Yakuza dauert noch eine ganze Weile. Wir sind jetzt bei Teil 4. Das wird noch ein bisschen dauern. Danach Teil 5. Keine Ahnung, wie lange das dauert. Danach Teil 6. Keine Ahnung, wie lange das dauert. Danach Yakuza 7. Like a Dragon. Keine Ahnung, wie lange das dauert. Das sind also noch diverse Stunden. Und danach habe ich keine Ahnung. Ich sag mal so. Wenn du auf meiner Seite runterscrollst in die Panels. Nein, tue ich nicht. In die Panels, da sind Spiele, Games to Play. Da müsste drin stehen Final Fantasy 16, wenn es dann irgendwann rauskommt. Das Harry Potter Game, wenn es dann rauskommt, unter anderem. Und das sind so Spiele, die werde ich definitiv spielen, sobald die da sind. Wenn ich da gerade mitten in Yakuza bin, dann mache ich da Pause. Egal welches Spiel ich da spiele, dann mache ich da Pause. Die werden definitiv zuerst gespielt. Ja, egal was andere, Dead Space Remake, das kommt im Januar 2023. Also da haben wir noch ein bisschen Zeit hin. Das will ich sehen. Ja, ich auch. Ich auch. Dead Space Remake, Final Fantasy 16, Dingenskirchen, Harry Potter. Aber das dauert halt noch ein bisschen, bis wir da sind. You know. Lass mal eben gucken, was ich da unten noch stehen habe. Jetzt Front Mission 5, Final Fantasy 16, Dead Space Remake, Hogwarts Legacy. Okay. Das sind tatsächlich halt die Games, die ich auf jeden Fall spielen möchte. Dead Space 1.
Ja, Dead Space 1 habe ich bei meinem Bruder gesehen, Dead Space 2 habe ich nie gesehen und Dead Space 3 habe ich selber durchgespielt auf der PlayStation 3. Er wartet ja schon darauf, dass Yakuza 8 rauskommt. Ich habe ja schon mal gesagt, hör auf mit irgendwelchen Unterstellungen. Ich warte nicht darauf, dass es rauskommt, weil ich erstmal ich meine, es ist in Entwicklung, das weiß ich und ich freue mich auch drauf, aber lass mich doch erstmal die anderen Spiele spielen, bevor ich irgendein anderes Spiel in der fernen Zukunft spiele. Eins nach dem anderen. Ja, der erste war krass. Also da habe ich mich mit meinem Bruder zusammen ganz schön verjagt teilweise. Kamiyama met Okinawa. It's able to escape in all the caves during the prison break. Are they not after you or anything? I mean, compared to you, I'm small fry, so nobody's coming after me. Still, I thought I should be careful anyway, so I've decided to stay here for a time being. Such business on the roof over there. My business is utilizing my expertise to mod equipment. I've still got to get things ready, but come by again soon. My little brother's in town too. He specializes in weapons. Maybe you should stop by and see him too. I think he set up shop in the far alley by a rest park. In der Zeit, wo du die anderen spielst, war es ja auch das letzte, also das war also nicht falsch. Zeitangabe. Ja, wie auch immer, ja, spielt jetzt auch gar keine Rolle. Jetzt spielen wir Yakuza 4. Und was ich danach spiele, weiß ich noch nicht. Sehen wir dann, wenn die Zeit gekommen ist. You know what I mean. Da sind ja noch ein paar tolle Tactical RPGs unterwegs derzeit, die man spielen kann. Und ich habe mir auch Disca eher 1 und 2 gekauft. Also das kann man auch reinschmeißen. Genau. So, wir wollen jetzt hier lang. Ey. Geh jetzt hier nicht runter? Hier. Ich bin schon gerade, muss Fuß abbauen und zuschauen. Mach das mal. Ciao. The guy parked over there looks like an assassin. I heard that he was informed with his client. It's freaky to think that the real killer is just sitting right over there. With that skill of an assassin. Wo wer? Hier? Wo denn? Da soll ein Assassin geparkt haben? Ich sehe irgendwie nichts. Müsste ja dann irgendwie das Revelation-Ding kommen, ne? Ein Glück gibt es Tabs. Sehr schön. Okay. Alternation another anymore hardware, you get all of here, you need to run. Ah ja, weil ich auch so viel lesen kann auf dieser Karte. Herzlichen Glückwunsch, danke. So, hier soll irgendwo ein Assassin sein. Keine Ahnung. Wäre cool, die Revelation zu haben, aber... Ich habe hier keinen. Sehe ich nur auf. Brauchst du mal. Alles klar, danke. Die da vielleicht?
habe absolut keine Ahnung. Und hier ist Trash. Müssen wir mal diesen... Vielleicht mal kurz einen Tab. Ja, ja. Den Spielmaschinen-Tab, ne? Ja. Essence of Bellring. Head to the underground parking lot and go to the mid-south part. Look for Aaron in the black car with the guy sitting in focus. I'm gonna choose guy slam straight into the wall. Das da? Wie ziemlich das da? 104? Ja, da. Was macht er denn da? Was für ein toller Assassin. Klar. Die Figur, wie geil ist das denn? Der Typ ist so brutal, Alter. Oh mein. A Relation Seeker. Bell Ringing Squad. Ja. Ist das geil. Oh, Sense of Bell Ringing. Ich habe noch 3 Relations. Ja, danke schön. Die anderen beiden haben wir schon gesehen, dass da welche sind, aber ich habe die nicht gefunden. Das eine ging ja um das kämpfende Ehepaar und das andere um den Typen mit der Krawatte auf dem Kopf. Habe ich nicht gefunden. Bin herumgelaufen. Ja, da gehen wir später hin. Merkt ihr das mal, wenn wir hier fertig sind? Ich kann nur hier lang laufen, wo ich gerade lang laufe. Da vorne liegt was. Das brauchst du mir jetzt nicht schreiben. Schreib mir das bitte, wenn ich hier durch bin mit dieser Sequenz hier. Ich kann mich gerade nicht frei bewegen. So, wir müssen mal lang. Ich habe vorhin was mit 4 Punkten gesehen, die ich brauche. Double Charging Finish. Oh ja, der war ja gut. Gleich im Dunkeln bei Wetter leuchten. Alles klar, weiß ich Bescheid. Derweil renne ich hier mal so über die Dächer. Wieso steht hier ein Auto rum? What the fuck? Ich hätte genau in die andere Richtung gemusst.
Dafür habe ich den Lockerkey gefunden. Auch nicht schlecht. Und wir wollen in diese Richtung bitte. Da sind wir doch. Da sind wir. Oh. Cool. Da ist ein Polizist. Ich muss dann hier auf den Parkplatz gehen. Schnell weg. Manhole! Warum ich ausgerechnet zu diesem Manhole muss und nicht zu einem irgendeinem anderen Konto, ne? Das verstehe ich jetzt nicht. Millennium Power Basement. Immer wieder hier unten. Er führt uns aber auf sehr verschlungenen Wegen. Hideout. Haben wir es geschafft. Was macht ihr denn da? Das sieht sehr unfreundlich aus. What the fuck you want? Whoa, down boy. Didn't come here looking for a fight. Just when I came in to say hi, Gramps and his lame ass friends jumped me, so I don't know. What you want? The boss is asking for you. Well, this YouTuber Rose back in the day. Major wants to meet. Says to stop by the office tomorrow night. Where? The Millennium Tower, you know? That eyesore scraping the sky like it's nobody's business? Fine. Knowing the boss, he will probably get some fucked up shit waiting for you on the top floor. I would come prepared if I was you. Wie? Das war's? Hey! Sup? Give a message to Majima. He better have some damn good answers ready. If not, he's getting his shit kicked in. Hey, think you can go all medieval on the boss man? No, Dick, but he will straight up kill you. See ya. Best grab some shut-eye before I settle the score tomorrow night. Shut-eye? Also was zum Schlafen. Tonight's a showdown with old Majima. Coverage is still swarming with cops, Saejima-san. You can't risk moving above ground. If you're meeting Minami at the Millennium Tower tonight, then maybe you should rest here until nightfall.
In the meantime, I'll go scope out the best route to get sure you get there in one piece. Oh, one piece. Much obliged. Just let me know when you want to rest up. I say put until then. Guess I got some time till sundown. Dann würde ich gerne mal den ganzen Müll, den ich jetzt mittrage, der eigentlich tatsächlich das ganze Inventar voll macht bisher, gerne mal in so eine Manhole reingehen. Und mal hier im Untergrund mal bei diesen Punktetypen mal alles mal eintauschen. Was willst du denn? Aber echt viele Games, die ich zocken möchte, eine Retro für meine Liste, kann ich mich aber nicht entscheiden, welche zuerst sprechen. Ich das mal wieder ein. Gib mir mal 3 Titel und ich entscheide für dich. Itembox. Jetzt brauchen wir nur noch ein Manhole. Oh, hier ist nochmal Dreck. So. Jetzt ist wirklich unser ganzes Inventar voll damit. Kann man hier sehen, wo hier ein Manhole ist? Da ist eins. Da ist eins. Cops. Ist natürlich nur noch die Frage, ob wir da auch hinkommen können. Als Glücksrad wäre auch eine Idee eigentlich. Better lay low till I meet with me. Das heißt also, ich kann nichts anderes machen. Vielleicht kann ich ja woanders hochgehen. Hier so. Schon wieder ein Kopf. Ich will doch nur da hinten rein. Ich komme da einfach nicht hin. Ist da noch eine andere Möglichkeit? Da unten rechts bei dem Tower. Kann man ja versuchen, wenn man hier so unten durchgeht, dann da so längs. Dann kommt man ja bei dem Tower raus. Vielleicht schaffe ich es ja von da aus dann in das Manhole. Ja, nice. Komme ich genau dahin, wo ich hin wollte. Hoffe ich. Wäre ja schon ganz nett. Ja, sieht so aus. Kann ich den ganzen Scheiß hier erstmal eintauschen. Hallo? Where's Trash? $2557 Punkte. Cool. Und weil der hier schon daneben liegt, nehmen wir den gleich mit. So, das waren ganz viele Punkte. Jetzt bin ich mal neugierig, was wir in diesem Shop hier dafür holen können. Lol.
Nur diese Sachen zu essen? Gut, das hat sich jetzt irgendwie nicht so gelohnt, muss ich sagen. Dafür, dass ich den ganzen Müll mit mir rumgeschleppt habe. Also wortwörtlich den Müll. Da kann ich ja jetzt wieder weggehen. Was ich machen kann, ist aber mal die ganzen Keys hier benutzen. Geht das überhaupt? Ja. Oh, eine Steel-Mail. Das kommt uns, glaube ich, gar nicht mal so ungelegen. Gutes Radio. Ein Zero-Jubel. Und wir sind Cheating-Item. Für Minigames. Eye of the Dragon. Einzelreigung. Something that draws you in with this beauty seems ancient and mysterious. Aber das Steam-Mail hat eine ziemlich geile Verteidigung. Schon mal besser als gar nichts zu haben, ne? Also quasi wie vorher alles. Dann gehe ich jetzt nämlich erstmal in mein Versteck. Da hole ich mir meine ganzen Items wieder raus, die ich brauche. Zwecks Heal Potions. Und dann gehen wir zum Showdown. So, das brauche ich nicht. Ups. Recovery. Das. Halt, stopp. Aber speichern würde ich trotzdem gerne. Und während ich speichere, mache ich eben nur kurz eine Pipi-Pause. Bis gleich.
So. Musikpause. Sülle, weiter geht's. Aber Retro-Games habe ich auch eine ganze Menge. Wanna catch down these before it gets dark? Alright. Welcome back. Thank you, Circuit. Danke, Depri. Sounds good. I'll go check out the best route for you to get to the Millennium Tower in the meantime. I was there just a minute ago. You wanna go, Saejima-san? Yeah. Time to settle the score for all the shit my boss and I've been through since 85. 25 years is a long ass wait, man. You're telling me, kid? Only one problem. The streets are still swarming with cops. No way you'll make it to the Millennium Tower above ground. Then how do I get there? Take the north side exit to the top side. Then, go on a ground from the back of the Millennium Tower and exit at the Shishifuku parking lot. Next, head to the rooftop from Pink Alley and a little south before returning to ground level. After that, head south on Ramen Shop. Go through the basement parking lot, past the central server, and come out a manhole in front of the Millennium Tower. Sounds pretty fucking complicated, but I think I got it. You're fine as long as you can avoid the cops. Sorry, man. Wish I could do more to help. Hey, more than enough. Thanks for everything, kiddo. You bet. And the only thing I remembering them from this route is coming out of the manhole. 最後に俺に Danke, 一 TV. つ教えてください。冴島さんは後悔してないんですか？25年ですよね。いくら親父のためとはいえ、25年もの時間たった一人無所にいて、それで後悔はないんですか？なんでそないなこと聞くんや。いや、ちょっとどうしても聞いてみたくて。そうか。お前も今からなんやでかいことでもしてかそうと思ってんのか。それで迷ってんねやろ。後悔か。ないことはないな。人をこの手で殺したっちゅうことは後悔しとる。後悔しきれんくらいにな。せやけど、親父のために無所に入ったとか、それが25年も続いたとか、そんなんは後悔してへん。どうして冴島さんはそんなに強いんですか？別に強ないよ。ただこの世界に入るときに兄弟と決めたんや。極道っちゅう生き方を貫こうてな。人からはヤクザ言われるかもしれへんけど、俺は極道っちゅう生き方をプライド持って選んだんや。俺の極道は仁義のためにあるんや。冴島さん、25年前、もし俺があの場から逃げ出しとったら、そんな仁義に反したことした自分が許せんようになって、今よりもっと後悔しているはずや。キドちゃん、腹くくれ。極道の勝負っちゅうのは一度しかない。自分の人生かけてでも勝負する価値のある瞬間が来た時は、腹くくって勝負せえや。後悔する生き方だけはするんやないで。はい。頑張るんやで。ほなな。Head to the Millennium Tower. Okay, let's go. Go around the north of theater, pass through the parking lot and uncommissioned exit manhole. Whatever. I didn't remember a single of this. Because my brain's is fucking lazy. Contact any copper spot me on the way to the Millennium Tower. Let's stick to the underground and rooftops. The route Kilo-chan told me about is my best.
It's getting over spotted. Okay. Then I'm glad I saved. The police doesn't look for me. At least I am saying this to myself too. Okay, easy so far. I don't know, is this if this has to be that complicated. Just to simulate the police hunt. Can I go out there? Why can't I go out there? You can't see me. Do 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 do. Ha! I'm a sneaky ninja. I'm so sneaky. I'm like a ninja, like an assassin. I'm going over the rooftops. I'm like John Cena, you can't see me. Camera, please. Okay. Ah. That's a fucking complicated route. And no music. It's like to getting more intense mood. Plastikgabage. Ist auch schön, wenn es jetzt nicht für Musik ist. Aber die Musik ist immer so gut in dem Spiel. Praise trash. Green Store. Das Saxophon-Gedudel von vorhin mir richtig auf die Nerven. Ich fand es eigentlich ganz chillig. Dragon Flak West. This Flak West is super resistant to bullets. It's extra durable due to special question. 48,000. That's a lot. Large blow-up doll. Kind of an odd-looking blow-up doll. I'm sure you know what it's for. The Sexpuppe. Wie cool. Eine Sexpuppe. So, da sind wir. Millennium Tower Garden. Kann ich nochmal speichern?
Ha, na, komm schon. Danke. So, dann auf zum Showdown mit Goro Majima. Oha. Shit, you actually showed up, Saejima-san. Damn straight. Word from the boss man is, if you're who I say you are, we are all getting our asses handed to us. That's the test, then. Yep, and I'm curious what sort of man my boss would call us bro. Hope you don't mind if I let loose. Fine by me, it gives me a chance to see what kind of family old Majima scrap together. Take your best shot. Hey boys, this dude's sworn brothers with the boss, but that don't mean he gotta win. Shoot to kill. This shit's on. Alles klar. Die 4 Punkte im zweiten abgeladenen Finisher, die lohnen richtig. Lol. Boah. Das haben 4 Leute gleichzeitig gehauen. Meine Fresse. Hochkicken und dann runterboxen, weißt du. Ist schon geil. Geh weg. Geil, oder? Nice. Können wir mal in ein paar Heat-Action hier. Essence of Head-Bashing. Keine Ahnung, wie viel Leben der noch hatte, aber danach hat er nichts mehr. So, nächster, please. Natürlich. Mann, geh mir auf den Sack. Danke. Eis abgewehrt. Stark. Man merkt schon, das Kampfsystem ist deutlich einfacher als in Yakuza 3. Mal gucken, wie der Miniboss wird, ob er genauso gestylt wird wie im dritten Teil. Guck mal zu.
Der war lustig, der Finishing Move. Ich weiß gar nicht, dass ich den gelernt habe. Einfach alle drei. Einfach alle drei umgerempelt, ey. Wie geil. So, wie viel soll denn jetzt dann noch kommen? Also irgendwann reicht's doch. Ach, es sind die letzten jetzt anscheinend. Okay. Da hört auch ganz schön viel Leben. Ui, der haut er zurück. Jo. Alles klar, Minami ist dran. Ja, ja, komm her. Jawohl! Ringing Bell, Klong. Das wird okay. Auf jeden Fall der doppelte abgeladene Finish ist auf jeden Fall seine 4 Punkte wert gewesen. Na nü? Mit Feuerzeug? Oh oh. Der Bastard. Aua. Warte mal, das zählt nicht. Ich meine, na, ich bin betäubt. Hallo. Ey, was für ein Beschiss ist das denn bitte? Aua. Wollte ich doch tatsächlich noch ein Item benutzen? Das heißt mal Heat. Das Health and achso. Geh doch. Ich aufs Fressbrett gegeben mit seinem scheiß Feuer. さすが兄弟や部下に教育しとるみたいやなまだやまだ俺は終わってへんでDa ist er. Der Goro. Majima. Aber ohne Kiryu-chan. 親父
待たせたな、兄弟。真島。お前にはいろいろ言い訳せなあかんねや。場所変えようか。ちょっとつらかせや。Wie, das war's? Upsala. Da ist ja alles voll. Scheiße. これなら警察も近寄れんやろ。さあ、行こうか。Ja, die Zivilisten alle, was ist denn hier los? Wo gehst du hin? 俺とお前の遊び場や。あそこはさあ行くで。俺らの思い出の場所にな。Ja, als ob, ey. Die Straßen voll mit den Yakuza als Straßenpoller.久しぶりに歌えんか。Der ist so gar nicht Goro-Majima-like, oder? Majima. あ？お前、俺がなんでこの町に戻ってきたんかは分かっとんのやろな。笹井のおじきに会うため、それに俺への復讐ってとこやろ。それが分かっとんのやったら、なんでこんなことしてんねん。俺は25年前の裏が知りたいんじゃ。なんでお前があの日来えへんかったんかを知りたいんじゃ。答えろや、兄弟。Fängt das Ding einfach mit der bloßen Hand, Alter. Answers, Bro! 何してんねや。早くこっち来いや。忘れたんか、俺らの約束。一度この世界に足を踏み入れた以上、義理は貫き通す。絶対に口は割らん。それをもし裏切ることがあったら、その時はたとえ兄弟であっても殺す。俺らが兄弟の杯交わした時の約束や。忘れるわけあらへん。今でも一言一句覚えとる。どんな理由があろうと俺はお前を裏切った。笹井の親父を助け出せんかった。おい、真島。脱げや兄弟。昔みたいに殴り合うて決着つけて俺に言い訳させてくれや。お前が俺に勝てたらの話やけどな。舐められたもんやな。安心したわ。まだ体はダブついてないよや。25年間無所で毎日鍛えられとった。Just strip, bro. What happened in this game? と暮らしとったお前とはちゃう。
All the games are like this circuit. All the Yakuza games are like this. It's always going out with taking the top out of and fighting and wrestling like these two. Oh. Alles scheiße. Nein. Yakuza 3 war scheiße, der Rest war super. Boah. I'm gonna fight like this in real life. Do this circuit. I want some pictures of this thing. Okay, give me some body maybe. Check. Not beginning careful. Triple charging finish. Slide finish with all the juice. That's a momentum. Okay, I take it. Golden Dragon Sword. Fully charged energy with the speed of the golden. Im halben Jahr bin ich gespannt. Wieso im halben Jahr? Was ist im halben Jahr? Boah. Der scheiß Ernst? In your face. Du bist fertig damit. Ach so. Gucken wir mal, ne? Ich meine, mir machen die Spiele ja sehr viel Spaß. Sonst würde ich ja nicht spielen. Ey, fick dich doch ins Team, Mann. Der ist ja noch schlimmer als in den anderen Teilen. Aua. Weg. There's no way you can evade this shit. Fuck you. What else? Do you happen to play Final Fantasy 14? Yes, I did. You know that I did because I told you at the Discord. Oh. Oh. I played Final Fantasy 14 last year in February, I think. I don't know. Yes, last year in March I played the last time. This dude and his fucking knife. You're into... Wow, no. Yes, I am. I would like to play Final Fantasy 14 too. But 2 MMOs are one too much. I can play only one MMO at the moment.
Alles gut, Chibi. Niemandem muss alles gefallen, was ich spiele. Mir gefällt auch nicht alles, was du spielst. Aber von daher. Ne? Manche Leute mögen es so, manche Leute mögen es so. Ich finde die Yakuza-Teile halt irgendwie ziemlich geil. Mir gefallen die sehr gut. Also keine Pflicht, dass du die auch mögen musst. Also von daher. Alles gut. 兄弟なんやお前も俺も変わったなそうか昔はもっとギラギラしてたいつの間にか俺もお前も親父になってしもたお前の関西弁も板についとるやないかいあなんやバカにしとんのかいやちゃうただな昔のお前は俺にとってもっともっと強かったような気がするんやだいたいその眼帯は何やそんなもんしとるからこれは関係ないわもうこの目とも25年の付き合いやからな25年せや俺や笹井のおじきがお前を失ったあの日俺はこの左目も失ったなんやとまあこんなわけやまあ Wow. 両目があった頃よりも実際弱くなってしもたのかもしれへんけどなまあ元が強かったからちょうどええわ兄弟あその左目あの事件に関係しとるんか Maybe. お前があの日来んかったんはその目に関係してんのか Maybe. 教えてくれや兄弟あの日あの時なんでお前は来られへんかったんやあの上野清和会の襲撃計画あれは多分仕組まれたことやったんや多分せやけど確かめようにも確かめられへんねんなんで俺らをはめたかもしれんやつはついさっき殺されたらしい誰なんやそいつは柴田や柴田和夫おそらく奴が笹井のおじきやお前それに俺をはめた張本人やShibata. Part 2 complete! Ah! Reunited. Clear part 2 of the story. Very nice. So then it's part 3 with a new character. Maybe Kazuha Kiryu? Maybe not. I don't know. Let's look into it. April 21st, 1985. Guru Majima had a whole different hairstyle at 85. Like you can see in Yakuza 0.
よく努力されてるようだ。島野さんが目をかけているのもよくわかります。せやから何なんすか。用があるなら早言うてください。柴田。礼服ですか。今日は誰かの葬式ですか。いや、それは別に。ああ、そういえば笹井のとこの冴島も今日は礼服を着て出かけて行ったみたいです。そうですか。担当直入に言います。今日の上野義晴の襲撃、真島さん行かないでください。どうしてそれを。あなたと冴島は今日出所直後の上野義晴を都内のラーメン屋で襲う、そういう計画ですよね。実はあの計画ちょっと問題がありましてね、予定を変更させてもらうことになりました。どういうことや。上野清和会を今潰すのは得策ではない、堂島組長がそう判断したということです。何やと。そう興奮しないで。これはあなたが所属する堂島組が決定したことなんですから。柴田はん、ちゃんと説明してくれや。そもそも今回の上野義晴襲撃の計画、あれは堂島組が都内の島拡大のため計画したのが事の発端です。その計画を堂島組は笹井組へと託した、そこまでは知ってますね。なあ、せやから堂島組の俺と笹井組の冴島がやることになったんや。そうです。でもこの計画何かおかしいと思いませんか。何がや。我々登場会はどうして出所直後の上野義晴が都内のラーメン屋に来るという情報を知り得たのか。考えてもみてください。2年もの間刑務所に入っていた人間が出所直後ラーメンを食べるなんて陳腐な行動に出ると思いますか。上野清和会の総長ともなれば組が用意した方面祝いに向かうのが常識です。それはおかしいんですよ。この話は最初から裏の内通者によって仕組まれた可能性が高いんです。内通者。狭く人目につかない郊外のラーメン店、襲ってくださいと言わんばかりの場所にわざわざ出所直後の大物が行くと思いますか。それじゃどうして上野は。おそらくこの計画、裏で上野清和会の裏切り者と登場会の裏切り者とが手を組み仕組んだものなんです。裏切り者やと。ええ、上野が出所後そのラーメン屋にやってくるという情報を出した人間、それを仕入れた人間、それが上野清和会の裏切り者、登場会の裏切り者ということになります。それは誰なんや。登場会の裏切り者は分かっています。笹井秀樹、今襲撃に向かっている冴島大河の親、笹井組の組長である笹井がこの情報を仕入れた張本人です。笹井のおじき。笹井は上野清和会とつながっている。笹井は登場会に上野が現れる場所の情報を流し、わざと我々が襲撃するよう促した。どうしてそんなことを。戦争を起こす気なんですよ。戦争。笹井は登場会が上野清和会に手を出すきっかけを作り出すことで、逆に上野清和会が登場会相手に戦争を仕掛ける理由を作り出そうとしているんです。そないなことして何の得になるんや。さあ、そこまでは分かりません。ただ上野清和会にとってはこれ以上ない戦争の大義名分が出来上がる。何せ先に手を出したのは登場会なんですからね。きっと笹井は上野清和会側の内通者と手を組み戦争の事態収拾に動く。そうなれば笹井は一躍登場会の幹部候補として名が売れる。そんなとこでしょう。真島さん、今日の襲撃
堂島組の人間であるあなたは言ってはいけない。このまま襲撃に向かえば堂島組長いや島野さんにも迷惑をかけることになってしまいます。Als ob. 真島さん、私の話聞いてますか？兄弟はもう向かってねえや。じゃあ俺はどうしたらええんじゃ。真島さん、あんたは俺に兄弟裏切れっちゅうか。このまま見殺しにせえっちゅうか。落ち着いて落ち着いて。俺は行く。たとえどんな裏があっても構わへん。俺にとって冴島はたった一人の兄弟なんじゃ。真島さん、でもそれじゃああなたの身も。うるさい、関係ないわ。こっちはそないなもんとっくに捨てる払ってきたんじゃ。そうですか。それじゃ仕方ありませんね。おい、こういった手荒な真似はしたくなかったんですが残念です。柴田、あなたにはしばらくの間ここで暮らしてもらいます。柴田くそ、なんて野郎だ。この人数相手に。He beat them all up, ey. うわ。いい根性してるぜ。さすが襲撃を任されるわけだ。いいか、俺たちは親父の命令であんたをここに監禁してるわけだが、殺すなとしか言われてねえ。つまりだ、暴れたあんたを落ち着かせるためなら多少の傷を負わせても何にも問題ねえってわけだ。例えば目ん玉の一つくらいだったらな。さあ謝れ。泣いて俺に詫びろ。できへん。何？俺が頭下げれんのは自分の親父と自分が認めた男だけや。それじゃ覚悟はできてるってことだな。目ん玉一つくらいでお前には頭下げん。Oh. ああ、そうかよ。Au! Masayoshi Tanimura. Ouch! Chapter 1, the Kamurocho Parasite. Ah, das tut weh! Wow! 答えろよ。なんでお前あの日スカイファイナンスの前の現場にいたんだ。仏の顔にお前の指紋がベッドにくっついていた。死体に素手で触れるデカがいるが普通。おいてね、俺の話聞いてんのか？聞いてんのかって聞いてんだ。よし、来い。なんだお前。こいつ。何聞いてやんだ。てめえ、こんな時に競馬か。Horse どう racing. なってんだよ、生活安全課よ。
Hab's Handy jetzt auf dem PC auf. Ja, GZ. Endlich. Hab doch gesagt, ist doch easy, oder? 時間ないんで。時間だ。おい谷村。なんすか。一つだけ忠告しておいてやる。一人で何を嗅ぎ回ってるのか知らないが、妙なことに首突っ込んでると親父さんの二の舞になるぞ。なんだ、何見てんだ。いや、別に。ご忠告どうも。どこ行く？見回りですよ。ケイラは生活安全課の基本ですから。何が見回りだ。どうせ違法営業店を脅して口止めに賄賂もらったりしてんだろうが。まあご想像にお任せします。それじゃ。何が Parasite。谷村君、ちょっと谷村君。よかった、追いついて。Ja. Are we playing a police officer now? An PC einsteigen, Screenshots machen, Screenshots am PC aufmachen, nach Gefühl tippen, Screenshot, und so noch so ein Scheiß, wenn das jetzt nicht geht, ey. Das ist wohl richtig. Is that all you have to say? You went to a Mahjong parlor during your patrol yesterday. That's what's up. I did, and this isn't a joke. And please do gamble while you're on duty. Don't gamble. I shouldn't have to remind you. Okay, alright. Look, someone called in saying you took them for tens of thousands of yen. What do I say to that? Who would you say called it in? I didn't. I can only imagine what you would do to the poor fellow if I did. Klingt scheiße. Jo. Anyway, think of the position you're putting me in here. What would I say to your father, letting you run amok like this? I should mention I risked my neck pulling you into community safety. Have you ever considered that? Yeah, you're right. At least make an effort to stay on track, alright? Okay, I try. Find the informant. So the third character is a police officer? Okay, now to find whoever I'd read me out to the force. Oh shit, Papas Mayongs. It's a good place to start. Nope. I have to lost again. Oh my young red, Osh place. Yeah. I was there all night playing, but I got completely cleaned out. I'm still in shock. Oh, I see, but you're just gonna go right back to it, aren't you? Yeah. I'll probably get the urge to play again in another 2 days. I don't want to play, my young. Excuse me. Oh, Tanimura-san. Here to play my young again today. No, not today. Can you tell me which members were here in the shop when I was playing here yesterday? Liegt Dienstag in der Pension auf Baustelle, guckst YouTube, geht's jetzt komplett aus Schicht im Schacht. Ja, scheiße. Gerade wenn du was gucken möchtest. Well, there was one person I wasn't familiar with. They were probably someone who came here for the first time yesterday. The other members were those 2 regulars who are playing over there. Hauptsache Wecker geht. Hauptsache Wecker geht. That's right, I remember now. Thanks. You're very welcome. Let something happen. Der Wecker geht, direkt mal ausschalten, sonst geht er mir morgen früh wieder um 5:30 Uhr auf den Sack. Der besser ist. It's nothing, don't worry about it. Well, alright. Und jetzt? Ciao. Hey, you got a minute? Tanimura-san, I'm back to do some more damage. Now I'm here to find a snitch, and it better not be you. Snitch? What are you talking about? Save it. The chief said someone filed a complaint about yesterday. Come on, Tanimura-san. That wasn't the first time I lost a major chunk of change to you.
If I was gonna snitch, I would have done it a long time ago. Plus, I don't even want to know what you would do if I did. For sure, I can always earn back the cash you owed me for. The damage you do would probably be a lot more permanent. You got that right. But what about the other guy at the table? I wouldn't be surprised if he did. Yeah, he seemed like he was hurting for money. Bet he was hurting even more after you dropped him in and steamrolled us. So, where is he now? Oh, he's, wait a second. What? Tanimura-san. Tell me if I'm wrong, but this isn't official police business, is it? So why should we give away this information for free? Yeah, you're right. This is a perfect chance to recoup some of our losses from yesterday. Oh, come on, guys. Well, what's it gonna be? Alright, fine. And name your price. I won't ask much. Like I said, I don't have a death wish. So how about 2 silver plates? They give those out at prices here, so that should be simple enough. Really want to stick it to my truth that bad, huh? Fine, silver plates it is. Just want to win something for once, so I don't care how you get them. Easiest way is win or buy enough Mahjong sticks. And exchange them at price counter. Ich will kein Mahjong spielen. Ich möchte gerne Mahjong Sticks kaufen. Never mind. Ja, Fake Silver Plates macht's aber nicht. Ich will erstmal wissen, wie viel ich denn brauche. 13.000, dann brauche ich 26.000 Sticks. Natürlich toll, dass es genau 26.000 sind, ne? Weil ich das Geld ausgeben muss für den Scheiß. I tell me something, you got those silver plates yet? Yep. Yeah, I got them right here. Nice. I'll be taking all of those off your hands. Thank you very much. Okay, so the other guy at the table yesterday, his name is Ida. Yep, that's your guy. I can't say we know him that well, but we do see him around every so often. He mentioned he didn't have a traditional job per se, but he worked at the Shishifuku parking lot. Oh, the one over Shishifuku and Shenryu. Yep, that's the one. And now I don't know what he does over there, what he said, but did say that's where he makes his Mahjong money. So I guess he must be doing something right. Okay, that's all I need to know. Oh, but we won. He was super pissed after you left yesterday. He said you weren't gonna get away with what you did and another crazy stuff. Yep, he was kind of freaking out, honestly. He's a pretty big dude too. Wouldn't want to be in his way. He's mad. Anyway, that's pretty much all we've got on him. It's more than enough. Guess I'll swing by the Shibuya parking lot and pay our friend Ida a little visit. See if he's the guy who knocked on me. Yeah, it sucks to be him. Anyway, come back again and give us another shot at you. Nee, ich will kein... Nein, Mahjong spielen. Apropos Wecker, direkt mal... Achso, genau. Der Wecker. Bin ich mal auf seinen Kampfstil gespannt, wie er am Bekämpfen ist. Tag. Ah. We are on special business. Wer bist du? How can I become a hostess? Ja. Gehst du hin und sagst, ich möchte Hostess werden. Und keiner, der Ärger will. Na sowas.
Was möchte der Typ von mir? English teacher. Hey, haven't I seen you before? Yes, I remember. I saw you speaking to someone in a foreign language. You must be quite a polyglot. How many languages do you know? Due to this upbringing and occupation, Tanimura is well versed in Asian languages. He was also a resident of Little Asia. He considers the staff of homeland to be his second family and can use the restaurant as a hideout. Okay. Kann also Little Asia betreten. Das war sehr gut. Tanimura, hey you. What's this? A challenger, finding someone around here who actually has some balls. I go by Mr. Try and hit me. The job is the name, hit me in an element and you get 50,000. Only costs 3 grand to play? Wanna give it a shot? I don't know, do I not look familiar to you? Shit, you're that my young monster. Bingo. Now look, I have some questions for you. Got a few moments? Nope, don't know nothing. And I definitely didn't rat you out to your superior officer. Either, so why don't just carry on back to Donut Patrol? You're not very bright, are you? But thanks for saving both of us the time. Now's the part where I teach you a lesson for being such a sore loser. Go ahead and try, I can't touch this, baby. You can touch this. Am zweiten Bericht zeigt heute 29 Grad voran. Ist auch lol. Und morgen nur noch 19. Das ist aber auch mal ein Temperaturumschwung. You gotta be kidding me. It ain't no joke, jackass. They used to call me the artful dodger back in the day, because my footwork alone is a masterpiece. So get ready. Cause for the very first time in commercial history, Mr. Try and Hit Me is gonna try and hit you. There's gonna be some groundbreaking shit right here. Yep, good luck with that. I'll be handing you your ass in under a minute. You think you're holy shit, huh? Alright then, game on! 3 thugs. Or at least one. Harry. Or he can parry. Steh Ha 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 ha. Fucker. Level up. Of course level up. Why not? Shit. How about it? Want to try again? Sorry for letting you out. I won't do it again. Damn right you won't. Why did you do it in the first place? Well, it's like this. I've been living as Mr. Try and Hit Me for years here in Kamurocho. But there's this one scary looking guy in a grey suit who challenges me to a fight every year. This is Kazuma Kiryu. And every year I end up losing. Each time I train harder before fighting him again, but I can't seem to beat him. So I started playing Mahjong to take my mind off. But I ended up getting hooked. Turns out I'm pretty damn good. But just when I started thinking Mahjong might be a good way to make a living, you had to come along and spoil the fun. I lost a shitload of money to you. So I was pretty pissed. But with the Mr. Try and Hit Me thing and the Mahjong thing going all to hell, so I picked up the phone and yeah. Anyway, I'm ready to suffer the consequences. Do your worst, I don't care. I'm over it. What? I'm saying you're free to go. After all, it's not like you're still out to get me. And besides, I got a few good punches in, so let's just call it even. Oh, okay. Thanks, pal. Just watch it. Rat me out again, and you won't get off so easy. Yes, sir. I wouldn't dream of it, sir. Right, well, at least I got to work out some aggressions. Tanimura's fighting style. Hopefully his line doesn't know time to go around town.
Abilities. A sense of finishing. Remove the attack action on a down enemy. Take it. Arm bearing. A skillful technique where you arm by an enemy that is trying to get up. Knocked on evasion. Extend. Incoming message from HQ reporting a report of fighting at Theater Square. Office in the vicinity to a crime scene. Woo! I swear, petty incidents like this never end. I guess it's Slot 2. Das ist irgendwie interessant. Man spielt ist ein Polizisten anstatt einen Yakuza-Typen. Sorry. Shut up, bitch. You're the one that started this and now you just wanna back out? You owe me money. Alright, that's enough. I let this one slide if you disappear and crick. Eh? You got a problem? Maybe I just kick your ass and collect what I deserve from you instead. How about no? Easy. You're no joke. Who the hell are you, anyways? I'm Tanimura, a detective here in Commercial. Shit. Fucking cops. Watch your mouth and get the hell out of here. Arresting punks like you is a waste of my time. Right, consider me gone. Thank you. You saved me. No worries. I was just passing by, don't think too much of it. But you should watch your step from here on out. Yes, sir. I apologize for the trouble. I'll be more careful in the future. Sehr gut. Phew, that takes care of that. Looks like you climbed up nicely. And who are you? Maybe? Robin Hood? And you are? Oh, I apologize. I'm Akaishi, here representing Commercial Guard. Commercial Guard? Oh, that volunteer group doing a community watch type of thing. You're not. Well, it's nice to meet you, Tanimura-san. How did you know my name? Working in the area has made me really knowledgeable about the local police, and boy, have I heard a lot of it about you. I'm almost certain it's nothing good. Anyways, nice work back there. We solved the situation by being the first on the scene and handled things expediently. I just came by because I was in the area and heard about it on my radio. Our group gives its all to maintain the peace here in Kamurocho. But with the pleasure district this big, even our combined efforts can't cover all the problems that arise. That's for sure. Plus, and I'm not sure why, there's been some mystery group trying to interfere with us lately. The nature of our work requires we put ourselves in harm's way, but now we have people actively working against us. Our ranks are thinning. That's not good at all. Which is why I have a favor to ask you. Would you mind lending us a hand? Keeping the peace is technically my job, but I don't think I can just up and join your group. You won't have to actually join. Just help out once in a while. Our goal is to resolve incidents like the one you just dealt with. We want to make Kamurocho safer for everyone. To do that, we need the assistance of police like you. That know much more than we do about the area. We will use our funds to reward you depending on how many incidents you are able to resolve. This isn't easy for me to say, but we have heard rumors you were financially in need pretty often. Anyways, we will pay you a fair amount for your services. Do you have a deal? One thing bugs me. What is it? Well, you said you guys are volunteers, right? That's right. Then what's about funds I'm hearing? Huh? Volunteer groups usually just barely scrape by, and that is unless they have some strong organization backing them. Well, if you can't say, that's fine, I guess. Not like I have anything to lose. Thank you, Tanimura-san. You can come by and help whenever you have the time.
We won't force you to do anything you don't want to. Oh, but only when I hear something on the radio and have some spare time. Really? Thank you very much. So I go to you for the reward money. Yes. Yes. I'm usually here at Theater Square. Contact me once if you solved a couple cases. Don't mind me collecting a bit on the side from the people I helped, right? I have no issues with that. Watch for that. That's going to be such a big help. Thanks again. Well, as long as they are working for the benefit of commercial, it won't hurt to help out. Very good. Beep. Hello, Masayoshi. Hey, Marchan. I've run into a little problem here. Would you mind stopping by the restaurant? Okay, be right there. Thanks. See you in a bit. Wonder what Zao's gotten mixed up into now. This is Zao's place Homeland is to cut in East Hill Boulevard. Head to Homeland. But not now. Jetzt will ich speichern und ins Bett gehen. So. An dieser Stelle sage ich beende den Stream. Und dann werden wir noch jemanden raiden. Hallo Access. Nämlich Hallo Access spielt WoW. Also ich bedanke mich auf jeden Fall fürs Dabeisein. Thank you for being here, Circuit. I hope you had a little bit of fun with this game. Thank you for being here. And yes, it's a good night. So have a good night would be the right term. Thank you. Gute Nacht, Tibi. Gute Nacht, Depri. Good night, Circuit. Have a good evening for you. And danke fürs Dabeisein. Thank you for being here and have a good one.